Aitäh ja tere tulemast veebikoolitusele võistluspingega toimetulek ja enesejuhtimise tehnikad. Julgustan endiselt kaamerad sisse lülitama, et ma saaksin teie silmadesse vaadata, et kas teil on huvitav, kas teil on arusaadav või tegelikult on parajalt uinutav. Nii et kaamerad sisse ja jaga julgelt chatis oma mõtteid, oma küsimusi, et olgugi, et me oleme veebis ja justkui on rohkem selline loenguformaat, siis ma väga julgustan, et chat on siin põhjusega ja seda saab kasutada ja kui sa tahad siit maksimaalselt head kogemust võtta, nii nagu sa tahad ka oma võistlustest saada maksimaalset kogemust, siis jaga sinna oma mõtteid ja küsimusi. See on sinu võimalus. Minu nimi on Kadri Keerme, ma olen lahenduskeskne coach ja enesearengu koolitaja. Minu kirg on tuua inimestes esile nende tegelik potentsiaal, et nad saaksid silmad säramas, kindlameelsus südames oma sihte ja unistusi ellu viia. Ma tegelen igapäevaselt tegelikult just nimelt selliste inimestega, kes mõtlevad suurelt, unistavad suurelt ja tegelikult nad tavaliselt kohe alguses ei tea seda, et kust nende kindlameelsus tulema hakkab, et sellesse kohta jõuda, kuhu nad jõuda tahavad, vaid me koos loome selle teekonna, et jõuda oma sihtideni. Ja kusjuures üks põnev fakt ka, enne kui minust sai ettevõtja, töötasin ma 14 aastat hariduses, esmalt põhikooli eesti keele ja kirjanduse õpetajana ja hiljem siis riigigümnaasiumis huvitegevuse koordinaatori ja lennujuhendaja ehk siis 6 paralleelklassi klassijuhataja. Nii et ma tegelikult teatud määral ikkagi mõistan teie võlu ja valu, rõõme ja muresid. Ja täna on mul nii hea meel, et ka nüüd 5 aastat hiljem pärast koolist välja hüppamist on mul võimalus coach'i ja koolitajana tegelikult käia õpilasi, õpetajaid ja meeskondi toetamas, sest haridusmaailm on endiselt minu südames. Ja seda enam on mul täna tõeliselt hea meel jagada siin neid teadmisi, neid kogemusi, kuidas tehes seda, mis sulle tegelikult väga meeldib, mis pakub samal ajal väljakutseid, teha seda kõike ära koos selle hirmu, pinge ja küsimustega, jäädes lahenduskeskseks, tulles kohalolusse, jäädes neutraalseks ja olles sina ise. Sest me oleme kõik näinud seda, kuidas sattudes just sellisesse tugevasse pingeseisundisse või väsimusse või tehes midagi läbi valu, võime me muutuda purskavateks lohedeks, on ju. Aga kui me muutume tuld purskavateks lohedeks, siis me tegelikult enam ei mõtle adekvaatselt. Aga loodetavasti täna siit kaasa võetud lahendused ja märkamised aitavad sul jääda just nimelt iseendaks. Täna siin kuulates ja kaasa mõeldes, siis unista mitte lihtsalt sellest lõpptulemusest, et sa oled seal võistlusel ja oled võitja, vaid unista sellest, et sa oled see tegutseja. Et sa oled see, kes saab hakkama, mis ka ei juhtuks selles hetkes seal koha peal. Sest kui sa unistad tegutsemises olemisest, siis sa oled valmis erinevateks olukordadeks teekonnal. Kui sa unistad ainult sellest, et ma olen kohal, ma olen võitnud, ma olen saavutanud, siis sa tegelikult oled niivõrd eesmärgile orienteeritud, et sa ei suuda nautida kohalolu ega ka olla kohalolus. Ole täna siin kuulates avatud võimalustele ja lahendustele, mis võiksid sind edasi viia. Pane neid kirja, võta neid enda jaoks kaasa ja kui sa kohtud mõtetega, mille kohta sa ütled juba, et aga ma tean seda, Kadri, no räägi midagi uut, siis iga kord, kui sa tabad ennast mõttelt, ma tean seda, küsi, kas sa ka teed. Sellepärast, et mulle on tundunud, et me oleme väga head teadmiste kogujad tänases ühiskonnas. Meil on meeletult teadmisi, palju suurem väljakutse on filtreerida välja, et millised neist teadmistest praegu rakendada, et tulemusteni jõuda. Nii et kui sa tead, kas sa ka teed, ole endaga aus. Ja märka, et sul on tegelikult absoluutselt alati valik. Isegi siis, kui tundub, et valikut ei ole, siis sul on alati valik. Ja suurim vale, mida me endale rääkinud oleme, ongi just nimelt see, et me teatud valikuid justkui teha ei saa. Ja miks meil alateadvus seda rääkima hakkab, sest see on ellujäämisinstinkt. Isegi ebamugavus paistab turvalisem kui millegi uue valimine, aga tegelikult pole saladus, et tasub teha just nimelt ebamugavaid asju, kui tahame elada kerguses ja mugavat elu. On ju nii?
sest see uus ebamugavus on sinu tuleviku uus mugavustsoon. lihtsalt kogu aeg, kui sa oled selle mugavustsooni saavutanud, siis sul tulevad uued sihid ja siis sulle tundub jälle ma olen selles ebamugavuses, onju. aga lihtsalt sa liigud kogu aeg edasi ja sellepärast pigem saagi sõbraks selle ebamugavusega. see on ka põhjus, miks me täna siin oleme, onju, et selle pingega sõbraks saada. ja ole täna siin 100% kohal, kogu see 90 minutit. Kaamerad sisse, ma ütlen seda kindlasti veel mitu korda nii et pange parem kaamerad sisse ja võta siit tõesti 100% kohalolus maksimumi. mõtle kaasa, kirjuta kaasa, pane oma mõtteid kirja siia tööraamatusse, mis ma sulle just chati jagasin, kes on näiteks arvuti taga ja kes eelistab mitte välja printida neid asju, siis sa saad endale avada selle näiteks PDF-X programmiga ja sa saad seda digitaalselt ka täita. Et ei pea igal juhul välja printima, aga peaasi, et sul on koht, kuhu oma mõtteid kirja panna. See võib olla ka mõni suvaline sinu lemmikmärkmik, mis sul on kõrval ja pastakas, et head mõtted ei lendaks ära, sest teadlaste sõnul tervelt 40% tõuseb tõenäosus, et sa viid need sammud ellu, kui sa paned need märkamised kirja ja teed need sammudeks. 40% lihtsalt kirja panemisest. Vist tasub seda teha, onju. Ja ega siis midagi. Asume teele ja asume teele väga praktiliselt. Ole nii hea. Tõuse püsti. Ükskõik, kus sa ka praegu ei ole, tõuse püsti. Loodetavasti ei ole see autoroolis, onju, et autoroolis ei pea kaasa tegema seda harjutust. Aga kus iganes mujal sa ka ei ole, siis tee seda kaasa. Tõuse püsti ja sule silmad. Hinga sügavalt sisse ja hinga sügavalt välja. Kujuta ette võistluspäeva, seda hetke, kui sa seisad ja ootad võistluse algushetke, seda esimest sekundit, kui kell hakkab tiksuma. Ja see hetk on käes. Kell hakkas tiksuma. Mis juhtub nüüd sinu kehas? Võib-olla sa tunned, et süda hakkas kiiremini lööma. Võib-olla sa tunned, et su käed hakkavad pingesse minema. Ja sa tajud, kuidas pinge tuleb kätest üle kogu keha. Sa märkad, et sinu peas tiirlevad erinevad mõtted. Millised need mõtted selles hetkes on? Ja kui sa märkad, et selles hetkes pinge saabub kehasse ja sinu mõtetesse, siis mul on sulle väga hea uudis. Sinuga ei ole mitte midagi valesti. Sinuga on kõik väga hästi. Sellepärast, et sinu keha teab täpselt seda, mida ta peab tegema, kui miski on tõeliselt oluline. Las need võistlushetke päris tunded tulevad ka praegu üle sinu keha ja läbi sinu. Sest probleem ei ole selles pinges, mis sinu kehasse saabub. Probleem on see, et sa ei ole õppinud, mida selle pingega oma kehas teha. Ja pinge ise ei peagi kaduma sellises situatsioonis mitte kuskile ja seda alla surudes ta ka mitte kuskile ei lähe. Nii et ära sea eesmärgiks kaotada seda pinget. Pinge on hea. Sa võid tulla sellest visiooniharjutusest välja ja istuda taas. Aitäh neile, kes tegid seda hetke kaasa, sest tegelikult ma võin ju teoorias rääkida, aga kui sa seda endal kogeda ei luba, siis on väga raske seda mõista või tunnetada või märgata, mis selles hetkes kehas toimuma hakkab. Aga miks ma tõin esile selle, et pinge on hea? Nimelt, isegi lennukipiloot ei tohi kunagi olla lennates liiga enesekindel ja täpselt sama kehtib ka võistlustel. Sinu jaoks on eesmärk õppida tegutsema ka siis, kui sa tunned seda pinget kehas. Sest sinu eesmärk ei ole muutuda tundetuks või ükskõikseks, vaid sul on eesmärk juhtida ennast pingega koos. On ju nii? Sinu eesmärk on õppida hoidma fookust isegi siis, kui keegi kullipilguga vaatab ja kohtunikud seda teevad, on ju. Sinu eesmärk on õppida tulema tagasi oma plaani ja tegevuste juurde isegi siis, kui vahepeal läheb midagi valesti. Ja sinu eesmärk on õppida tegema koostööd juhendajaga nii, et pinge ei tekitaks kommunikatsioonilahet. Muidugi sõltuvalt võistlustest. Te võite kirjutada chati, oleks väga põnev teada, et mis valdkonna kutsevõistlustele te lähete. Et kui erinevad valdkonnad siin koos on. Ja et just nimelt, et kuigi kommunikatsioon juhendajaga on praktiliselt olematu, siis teate, mis töötab endiselt seesama vana hea, mida ma siin ütlesin, et pange kaamerad tööle, et ma näeks teie kehakeelt. Kehakeel töötab ka siis, kui teil ei ole lubatud sõnu vahetada. Nii et ka kehakeel on niivõrd tugev kommunikatsiooni osa. Oh, kui põnev, väga erinevad valdkonnad.
aitäh, et te jagate. Igal juhul selles hetkes, seal selles situatsioonis, kui sa oled selles võistlusolukorras, kui need sekundid on käima läinud, siis tegelikult on kaks asja, millele mõelda. Esiteks, lasta lahti kõik see, mida sa selles hetkes kontrollida ei saa. Mida te ei saa kontrollida, täitsa vabalt võite chati kirjutada. Mida te ei saa kontrollida? Kohtunikke saab kontrollida. Ei saa, onju. Nemad teevad, mida nemad tahavad. Kas sa teisi võistlejaid saad kontrollida? Milleks üldse peaks teisi kontrollima, onju? Kas sa tulemusi saad kontrollida? Otseselt tulemusi ei saa, aga iseennast saad sa kontrollida selleks, et neid tulemusi luua, onju. Sa ei saa kontrollida, et aeg läheks aeglasemaks. Palun mulle aeglasem tempo. Ei saa. Aga mida sa saad selles hetkes juhtida? Sa saad juhtida iseennast, sa saad juhtida oma suhtumist. Sa ei saa määrata ette kogu päev ehk siis neid tulemusi korraga, aga sa saad kogu aeg keskenduda sellele praegusele liigutusele, sellele praegusele tegevusele ja keskenduda järgmisele sammule, mis sealt tulemas on, hoides silme ees suurt pilti sellest, mida sa loomas oled ja tehes üks samm korraga. On nii? Mida sa praegu ei saa kontrollida ja mida sa saad kontrollida? Kaks peamist asja. Nüüd, kui sa oled seal selles hetkes pingeseisundis, siis mis aitab ennast maandada ja kohalolusse tuua, on see, kui sa tood oma tähelepanu algushetkel oma jalgadele ja märkad, et su tallad oleksid tugevalt täistallaga põrandal. Selline maandatuse tunne, et see jaanalinnu efekt selles hetkes ühel jalal selline või siis nõjatumine võtab sul justkui pool fookusest ära. Lihtsalt testi üks kord, kui sa varem ei ole seda teinud, et mis erinevus on siis, kui sa oled kuidagi ebakindlalt või ühel jalal või nõksak kuidagi niimoodi puusaga, on ju, nõksaki ühele poole versus siis, kui sa oled kaks jalga tugevalt maas. Märka, et juba see muudab sinu kohalolu ja valmisolekut selles hetkes. Järgmine, mida sa saad märgata, on hingamine. Aga selles hetkes sa ei pea nagu kohe hakkama rahustama, et issas, ma pean hingama nüüd oluliselt aeglasemalt. Ei, lihtsalt märka oma hingamist. Ja kui sa tahad seda viia rahulikumaks, siis tee seda samm-samm haavul. Sest kui sa näiteks oletame, et sa hingad niimoodi, et sa hingad sekundi sisse, sekundi välja ja nüüd sa tahad järsku hingata 4 sekundit sisse, 4 sekundit välja, siis see on väga jõuline muutus. Pigem proovi kõigepealt siis hingata 2 sekundit sisse, 2 sekundit välja, siis 3 sekundit sisse, 3 sekundit välja. Ja ma kahtlustan, et pingeseisundis võib-olla sa isegi 4 sekundini ei jõua. Ja võib-olla polegi see vajalik, sest me ei tahagi täielikku sellist pingevabastust, on ju. Me tahame õppida pingega koos edasi minema. Hingamine on selles hetkes kõige tugevam närvisüsteemi mõjutamise võti. See aitab sul tulla kohalolusse, sellesse hetke. See aitab sul rahustada ennast. See aitab sul tegelikult mõtted vaigistada, sest kui sa loetled oma hingamist ja sekundeid, sul ei ole aega mõelda, et mis kõik võib valesti minna, on ju. Sa ei saa tegeleda nende hirmudega, vaid sa oled täielikult oma kehas ja kohalolus. Ja see tegelikult võib rahustada ka südame kloppimist. Ehe näide, mul tütar läks täna eesti keele ja kirjanduse 9. klassi lõpueksamile. Issas jumal, tal oli seisus olekus, pulss oli 120. Me tundsime, et me oleme siin ühises treeningus täiesti seisvas positsioonis, aga lihtsalt see südame kloppimine, see närvipinge, see tõmbab üles mitte millestki, aga siis saab sealt tulla mõnusasti tagasi kohalolusse, kehasse ja läbi hingamise ennast rahustada. Ja jäta meelde, et sa ei pea rahunema ja nagu täielikult relaxed seal olema, vaid oluline on olla kohalolus ja oma kehas. Ja te tulite visiooniharjutusest küll välja, aga selles visiooniharjutuses, kui te näiteks seda kordate harjutusena pärast meie kohtumist veel, see on miski, mida ma soovitangi korrata, sest mis aitab meil kõige paremini ennast tundma õppida, on proovisituatsioonid. Ja kui sa paned ennast läbi visiooniharjutuste nendesse situatsioonidesse, siis sa saad jälgida oma tegevusi ja kindlasti proovi seda uuesti läbi. Ja iga kord, kui sa hakkad oma tegevust planeerima nendes sammudes, mis sul võistluses ees on, siis jälgi alati ühte sammu korraga. Lihtsalt oluline on see, et mida sa endale nendes hetkedes räägid. Kas sa räägid
või sa räägid prokrastineerivalt, kas sa räägid järgmisest sammust või sa räägid 10. sammust, on ju. Sest kui sa mõtled 10. sammust, ma võin kihla vedada, et sa unustad paar sammu vahelt ära. Nii et ole kohal, anna oma ajule ainult üks ülesanne korraga, üks juhis korraga ja just nimelt see praegune või järgmine ülesanne, on ju. Mitte midagi kuskilt kohe kaugemalt, sest muidu sa hüppad nii palju ette. See on nagu see, et ma siin ütlesin sulle täna, et unista kõigepealt tegutsemisest, on ju, mitte sellest, et sa oled kohal. Ja nendel hetkedel, kui sa nii teadlikult tegeled selle kohalolu loomisega, sa tegelikult märkad kindlasti, et pinge küll ei kao, aga ta on rohkem sinu kontrolli all. Sa oled rohkem kohal ja see, kui sa pingega kohtudes oled rohkem kohal, siis seda nimetataksegi tegelikult enesejuhtimiseks. Tegutsemine koos pingega. Ehk siis mitte võitlemine, vaid sellega kohanemine, on ju? Sest siis sa rahuned, pinge vabaneb, mõtlemine selgineb ja sul on võimalus teha maksimaalselt hea sooritus. Selles hetkes ainsad inimesed ruumis, kes ei saa teha mitte ühtegi tegevust võistlusmomendist, on juhendajad. Ja minu meelest see on veel see kõige hullem hetk, et nende kohalolu ühelt poolt mõjutab absoluutselt nagu kõike. Ma ei tea, miks mul siia sõna lõiget jäi, aga ta mõjutab võistluspinges iga seda tegevust, mida tegelikult õpilased selles situatsioonis seal teevad. Aga teiselt poolt sinu kohalolu saab mõjutada seda hästi positiivselt ka ilma sõnagi lausumata. Ja head õpilased, muideks teie juhendajatega toimub selles protsessis väga sarnane asi nagu teiega. Ka nendel on hirmud, ka nemad elavad teile südamest kaasa ja tahavad teile parimat anda. Ja ka teie saate juhendajatena siis märgata seda, mis teie kehas hakkab toimuma, kui õpilane on selles situatsioonis, mis teie kehas toimub siis, kui õppijal hakkab raske ja mida teie keha siis selles hetkes välja näitama hakkab. Ja et kui teie keha hakkab midagi väljendama, siis kas see kehakeel annab õpilasele signaali, et õpetaja toetab mind, tal on kõik hästi või ta näeb, et õpetaja läks närvi, issas jumal, nüüd pärast saan sellise tagasiside, et ei ole, on ju. Tegelikult õpetaja on hoopis mures, on ju, see signaal ei taha öelda seda, et appikene, sul läks kõik valesti, aga tema seal pingeolukorras tegelikult teeb ennatlikke järeldusi võib-olla, nii et selline kehakeele kontroll juhendaja poolt on parim, mis ta üldse selles hetkes teha saab. Sest tegelikult selles hetkes enam sa ei saa mitte midagi parandada, sa saad olla lihtsalt kohal, sa saad olla olemas ja toetada läbi selle kohalolu. Ja jah, kas teil on mõni küsimus võib-olla tekkinud, võite julgelt kirjutada vahepeal. Selleks, et liikuda edasi meie tänaste teemadega, anname meie kohtumisele natukene täpsema fookuse ka. Selleks, et tabada märki, on oluline teada, millisesse märki sa tabada tahad. Nii et millise kogemuse võrra rikkamana soovid sa siit tänaselt kohtumiselt edasi liikuda? Ja ma sooviksin, et te seda mõtet jagaksite minuga ka. Nii, skänni sisse see QR-kood. Ja mine jaga oma mõtet, millise kogemuse võrra rikkamana soovid sa täna siit lahkuda. Võib-olla on see mõni küsimus, võib-olla on see mõni hirm, mille sa tahad ära lahendada. Mis see on? Võib-olla see on mingi oskus. Siis on juhendajatel hea märgata, et mis on see oskus, mida te tahate veel lihvida. Seda ma parandada siin täna ei saa. Aga ma saan valida, kuidas sa sellesse kõigesse suhtud ja kuidas sa sellest kõigest mõtled, mis praegu mõttesse tuleb. Miks fookuse seadmine on oluline? Kui sa lähed võistlusmomenti, sul on ka ju eesmärk, kuhu sa tahad jõuda võistluse tulemuseks, on ju. Niisamuti on täna siin. Meil on eesmärk. Positiivse mõtteviisiga ja hea laenguga
kuidas toetada sõnatult võistlejat võistluste 3 päeval, kuidas aidata lõõgastuda võistlejal võistluspäevade vahel. Kuidas mitte alla anda, kui midagi läheb kehvasti? Aitäh, väga head küsimused. Jagage julgelt veel. Ebahariliku kogemuse saamine, väga kihvt ootus. No pressure, üldse mitte survet mulle, on ju, ebahariliku kogemus. Väga põnev, see paneb mind ka pingutama, on ju. Veel ekstra, kuigi tegemist siin kohapeal on praegu ikkagi perfektsionisti ja maksimalistina, nii et ärge muretsege, ma igal juhul ootan alati endalt rohkemat, kui ma võimeline olen. Ja täpselt sama on ilmselt teil ka eksamisituatsioonides, on ju. Väga põnev küsimus, kui paljud siin on perfektsionistid, võite anda käega märku või kirjutada chatti. Olen perfektsionist, no võt, käed tõusevad juba, on ju. Et mulle tundub, ma ei tea, võib-olla ma eksin, aga mulle reaalselt tundub, et need inimesed, kellele meeldib väljakutseid vastu võtta, kellele meeldib võistlustel käia, väga sageli nad ongi ise meeletud perfektsionistid. On ju? Et kuidagi nagu see enesekriitika on neil ka üsna kõrgel tasemel ja ma arvan, et see on ka üks põhjusi, miks nad nii head nendel võistlustel ja nendes kogemustes on ja miks ongi nii, et võistlustel see tase on lihtsalt nii mega kõrge, et sa peadki nagu veel enam olema üle võlli, on ju, et sealt ikkagi võitjana välja tulla. Nii, paistab, et hetkel rohkem tagasisidesid ei tule, aga see QR-kood jääb avatuks, nii et sa saad neid siia mulle vahepeal veel juurde panna. Sest mina neid näen ja ma panin nad endale siia nähtavale ka, kui midagi juurde tuleb. Nii. Ja uudistame natuke teie tunnetust ka. Kas enesekindel tunne on hea soorituse eeldus? Kes arvab, et enesekindel tunne on hea soorituse eeldus? Kirjuta chatti jah või tõsta käsi. No vot, väga hea. Juba käsi tõusis, on ju. Kas enesekindel tunne on hea soorituse eeldus? Jah või ei? Reaalsus on muidugi see, et lõpuni enesekindel enne sooritust tihti ei saagi olla, on ju. See on seesama koht, et lennuki piloot näiteks ei tohi olla liiga enesekindel, sest siis loetakse teda juba natuke liiga ohtlikuks piloodiks, eks, sest ta võib hakata võtma riske, mida ei ole vajalik võtta. Samal ajal ei ole ka hea teine äärmus, liiga palju segadust ja küsimusi on ka halb ja takistus on see, kui me arvame, et soorituseks me peame tundma täielikult valmis tunnet. Aga tunne valmis eeldab jällegi oma olemuselt perfektsust ja nagu me siin juba kinnitasime, selgub, et siin on perfektsioniste väga palju, on ju. Ja mis selle perfektsuse juures väljakutseks on, see on see, et perfektne jookseb alati eest ära, on ju. Iga kogemus annab sulle teadmisi, mis saab olla veel paremini ja nii sa saadki olla iga korraga järjest parem läbi nende kogemuste õppides. Ehk siis perfektsus jookseb alati eest ära. Oma sisemise perfektsionistiga tasub saada sõbraks, vastasel juhul te olete natuke vaenlased teineteisele, mulle tundub. Vähemasti selline tervislik piir seal juures on hästi oluline. On sul olnud olukordi, kus enesekindluse tunne on olnud väga madal, aga tegelikult tulemused tulid täiesti üle ootuste. Kellel on olnud? Või kirjuta chatti jah. On ikka, eks? Ehe tõestus, et tunne võib vahel olla petlik, sest tunne sõltub sageli millestki muust kui lihtsalt sellest teadmisest või sellest oskusest, mis on omandatud. Ja me räägime sellest natuke aja pärast ka. On sul olnud olukordi, kus tunne on olnud väga kõrge, aga tegelikult tulemused tulid täiesti alla teadliku võimekuse. Kellel on olnud? Kirjuta chatti jah või anna käega märku. On ikka olnud, eks? Muutujaid on väga palju. Selles kohas on kõige olulisem jääda iseendaga sõbralikuks, sest iseenda selles hetkes mutta trampimine ei tee olukorda ilusamaks. Vastupidi, see lükkab meid ohvrirolli ja meile tundub, et lahendusi ei ole olemas, me hakkame ennast prokrastineerima, me ei luba võib-olla järgmistele võistlustele minna, me ei julge järgmine kord maksimumi võtta, sest meie eelnevad kogemused hakkavad meid järgmistes kogemustes mõjutama, on ju. Sest me teame väga hästi, et see, millest me mõtleme, seda me hakkame saama. Nii et kui me hakkame negatiivselt mõtlema kogemuste peale, siis see hakkab looma neid negatiivseid tulemusi ka edaspidi, on ju. Kuidas sulle tundub, et kas pinge ise võimendab potentsiaali või takistab? Tõsta käsi, kui sa arvad, et see võimendab potentsiaali. Või kirjuta chatti jah. Pinge võimendab. Mina olen ka täiesti nõus sellega, et pinge võimendab potentsiaali. See oli seesama koht, et võistlussituatsioon on tegelikult
igatepidi pingekeskkond. Kui see ei oleks pingeline, siis see oleks nagu tavaline koolipäev, eks. Ja ka töösituatsioonis on oluliselt rohkem pinget kui koolipäevas, kui see just ei ole mingisugune testsituatsioon, on ju. Sest see ei ole enam õppimine, vaid sa tajud väga reaalselt seda, et keegi on sinu oskuse tellinud ja nüüd ootab sinult paremat tulemust, on ju. Perfektsionist hakkab kohe sees tööle. Võistlussituatsioonis tuleb mängu veelgi rohkem tundeid ja emotsioone. Ehk siis pingetunne paneb meid selles hetkes sõna otseses mõttes andma endast parima, paneb meid pingutama ja see aitab luua veel parema tulemuse. Ausalt, ma märkan vahel, et inimesed ei anna endast maksimumi just nimelt sellepärast, et neil ei ole piisavalt põnev. Nad ei ole seadnud piisavalt põnevaid eesmärke. Ja siis seda pinget pole tekkinud, sest tegelikult pinge võib olla teinekord selline magus valus, on ju. Et ta on nagu hirmus, aga samal ajal ta on ka magus, sa nii tahad sinna jõuda, on ju. Meie ajule tegelikult väga meeldib pingutus ja selle pinge olukorra tekkimine. See aitab meil veel paremini luua fookust, veel paremini tulla kohalolusse ja ta aitab meil iseendast võtta rohkemat. Sa lihtsalt nii väga tahad selles õnnestuda ja su aju saab selleks impulsse selleks, et see selliselt ära teha. Rääkimata sellest, et kui kõik on nii põnev ja selline mõnus magus pinge on üleval, siis sa tegelikult ei tegele edasilükkamisega, vaid sa lähed tegutsemisse. Samal ajal on asju, mis seda kohalolu tulevad näiteks trigerdama, peatama oma lugudega. Ja üks sagedasi mõjutajaid on sinu eelnev kogemus, mis tuli siin juba jutuks ka. Ma ei tahaks sellesse eelnevasse kogemusse väga pikalt sukelduda, sellepärast et mineviku kogemusi ja pagasit on teil kindlasti meeletul hulgal ja ma usun, et neid kogemusi saavad väga hästi anda teile edasi ka teie juhendajad. Ja ma arvan, et sellest ongi võib-olla oluline rääkida, sest ma näen, et see selguse moment, et mis kõik võib valesti minna ja et see läbi rääkida, see aitab ette valmistuda nendeks sammudeks, et okei, kui nüüd lähebki niimoodi, on ju, kui juhtubki niimoodi, mis on täiesti inimlik, siis sa oskad reageerida selles hetkes. Lihtsalt tea mineviku kogemusi teadvustades seda, et ükski eksimus ei ole tegelikult mingisugune jäädav tätoveering, mis jääbki sinu nahale, on ju, sinu kogemuste pagasisse. Eksimus on nagu sinikas. Alguses on selline vastik, ebamugav ja valus ka, on ju, igatpidi valus. Ühel hetkel ta on juba selline kollane, selline õrn, noh, väga nagu ei tunnegi, midagi nagu oli, aga päris täpselt ei tunne. Ja ühel hetkel sa märkad, et seda enam ei olegi. Mitte midagi ei paista välja ja sa oled aktsepteerinud ja edasi liikunud. Ja pealekauba veel tähtsam selle juures on see, et tegelikult sa ju ei kaota mitte kunagi. Sa kas võidad või sa õpid. Kes on minuga nõus? Et sa ainult võidad või õpid, sa ei kaota tegelikult. Isegi siis, kui sa viimaseks jääd, sa ei kaota. See on mõtteviisi koht, on ju. Muidugi sa mõtled, et viimaseks jäin. Aga teiselt poolt, see ei ole nagu lõpuni välja ainult kaotus. See on kogemuse õppetund. Sellest kogemusest sa saad õppida, et liikuda edasi ja olgem ausad, kutsemeistrivõistlustel. No kuulge, seal on ainult parimad. Sa ei ole mingitki pidi kaotaja. Sa oled igal juhul võitja, kui sind on lastud sellisele võistlusele. On ju? Jah, me õpime kogemusest, ükskõik millisest kogemusest. Ja väljakutsed ongi need, mis teevad ju elu huvitavaks, on ju? Ja kui me veel väljakutsega toime ka tuleme, siis see muudab minu meelest kogu olukorra nii palju tähenduslikumaks. Ja üks vaatenurga küsimus veel. Kas sina pead või sina tahad minna võistlustele? Kes ütleb, et ma tahan minna võistlustele? Kirjuta chati, tahan või pean või andke märku, kuidas sellega siis lood on? Kas sina pead või sina tahad minna võistlustele? Ole aus, tahan. Ja väga julgelt. Sina pead või sina tahad? Mul on natuke selline tunne, et sa ikkagi tahad, on ju? Kui sa sinna lähed ja sa tahad sinna minna, ma saan minna võistlustele. Ka väga hea vaatenurga koht. Veel tuli tahan. Vasta ausalt iseenda jaoks küsimusele, miks sa lähed kutsemeistrivõistlustele? Miks sa sinna lähed? Ja see on küsimus, mis on sul töövihikus ka. Miks sa lähed kutsemeistrivõistlustele? Lehekülg 3, küsimus 2. Miks sa lähed kutsemeistrivõistlustele?
mis siis võimalikuks saab, kui sa lähed kutsemeistrivõistlustele? Milliseid võimalusi sulle loob, kui sa lähed kutsemeistrivõistlustele? Ja kui sa sellele küsimusele ära oled vastanud, siis mine sammuke edasi. Kui sa oled selle esimese vastuse kirja saanud, ma kahtlustan, et sa praegu ei jõua seda kirja panna, sest meil on nii tugev tempo peal. Aga kui sa seda harjutust nüüd hiljem järgi teed või teete näiteks juhendajatega, juhendajad väga soovitan seda harjutust teha, siis iga vastuse puhul, mis tuleb, küsi, kui see, mis sa eelmise küsimuse vastusena välja tõid, on juba sinu elus olemas, siis mis tänu sellele saab veel võimalikuks? Ja küsi nii palju kordi, kui vaja. Ma küll selle harjutuse nimi on 5 miks harjutus, aga tegelikult julgelt võib küsida 10 korda. Hästi oluline on seda teha kellegi teisega koos, sest kui me üksi seda teeme, me jääme hästi pinnapealseks, aga kui me teeme kellegagi koos, me läheme sügavamale. Et tegelikult Tiiuga, kui me eelmine kord seda koolidest läbi viisime, me ruumis tegime seda praktiliselt läbi ja väga ägedaid tulemusi sai, et õpilased ei uskunud, et tegelikult tänu sellele valikule võib elus midagi väga suurt ühel hetkel võimalikuks saada, sest see läheb nagu edasi sinu tulevikku tegelikult ju, et mis siis võimalikuks saab ja siis võimalikuks saab, mis on sellest veel tähtsam, on ju. Ja kui sa alguses tood välja nende miksidena hästi selliseid materiaalseid ja käega katsutavaid tulemusi, siis ühel hetkel sa tegelikult jõuad sealt välja mingisuguse tundeni. Väga tihti on see seotud mingisuguse rahulolu või vabaduse või eneseteostuse või kergusega, et sa jõuad lõpuks välja mingi tundeni. Ja miks see harjutuse läbitegemine oluline on? Sellepärast, et õnn peitub selles, mida me teeme, aga meie tõeline sisemine rahulolutunne peitub selles, miks me seda teeme. Ja väga tihti inimesed ütlevad, et motivatsioon kadus ära, säde kadus ära. Kui sa tead oma miksi, siis ei kao sul mitte kunagi säde ära. Ja kui sul on hirm, et ei tea, kas ma valin oma valikuid oma elus iseenda järgi või kellegi teise järgi, kui sa tead, miks sa seda teed, siis sa saad kohe aru, kas sa teed seda iseenda pärast või sa teed seda kellegi teise pärast, on ju. Ja kui sa hakkad oma teekonnal valikuid tegema, et kuidas teekonnal edasi liikuda või mida ma oma teekonnal tahan teha, kui sa tead oma miksi, enda seda sisemist jõu, ajendust, siis sa tegelikult saad neid valikuid ja neid kuidas viise valida just nimelt lähtuvalt sellest miksi teadlikkusest. Sellele sa saad ehitada palju-palju enamat. Jah, ilma miksita oled sa varem ka saanud. Saad edaspidi ka, aga lihtsalt, kui sa tead oma miksi, mis on see suurem miski, mille pärast tasub need võistlused läbi teha, siis see teekond, kus vahepeal ongi raske, muutub kergemini ületatavaks. See pingeseisund muutub kergemini ületatavaks. Need vahel ka sellised keerukad või piinlikud olukorrad muutuvad kergemini ületatavaks, kui sa seda tead, sest sul on see suurem miski, mille pärast sa seda kõike teed. Ja veel üks küsimus, millele me täna otsa ei vaata, aga mille sa saad vastata siis, kui sa oled oma miksi kätte saanud, on see, millisel moel see miks sinu elus juba täna olemas on. Sest kui sa teed oma valikuid miksiga kooskõlas, siis sa tegelikult kulged sellel teekonnal palju kindlameelsemalt edasi. No, ma toon näite. Oletame, et kui see miks on see, et vabaduses ma saan teha, ma ei tea, mis iganes tööd ma soovin, näiteks kui õpilane jõuab sellesse kohta, on ju. Et ma saan tulevikus mis iganes karjääriredelitel edasi liikuda ja tänu sellele elada, ma ei tea, eriti iseendale väärtustele vastavat elu, siis kuidas ma saan juba täna seda vabadust, mida ma tulevikus ihkan, kogeda praegustes valikutes. Ja tegelikult, kuna te kõik siin ütlesite, et te tahate sinna minna ja et te ise olete valinud sinna minna ja et te saate sinna võistlustele minna, siis see on ju ka vaba valik olnud, on ju. Ehk siis ka kannab seda vabadust edasi. Kas enesejuhtimine on oskus? Kes ütleb, et on oskus? On ju? Loomulikult on. Mis te arvate, kas kõik sünnivad oskusega ennast väga hästi juhtida? Ei sünni, on ju? Palun nimetage mulle beebi, kes suudab kohe oma emotsioone kontrollida. Pole olemas, on ju. Ja minu meelest see on hästi nagu pingeid vabastav moment, et see on loomulik, et kui me ei ole õppinud pingega toime tulema, siis erinevaid emotsioone võib vallanduda, olgu see viha, pisarad või miski muu, on ju. Ehk siis see on selline aktsepteerimise koht. Ma olen õpilane. Nii nagu ma olen oskuseid õppinud, nii ma õpin ka oma emotsioone.
juhtima. Ja ma loodan, et täna siin on kõik 10 10 valmis oma enesejuhtimisse panustama, skaalal 1 kuni 10, kui valmis te olete enesejuhtimisse panustama? mis see tunne tuleb, kui 1 on see, et ma ei taha mul kästi siia tulla ja 10 on see, et väga põnev, ma lihtsalt kannatamatult ootan, et saada heaks enesejuhiks, siis kus see skaala seal võiks olla 1-10? Jaga minuga ka. 9, imeline. mis mõtteid veel tuleb? veel 9. iga tunne on, iga number on hea, see on tunne, see ei ole hinne, onju. see ei ole kool praegu 8, suurepärane, pole üldse paha, eks, te olete päris hästi valmis. ja selleks, et enesejuhtimisega maksimaalselt hästi algust teha, siis tegelikult on sul kõige olulisem oskus õppida looma kohalolu. ja teeme ühe praktilise harjutuse. nimelt, see on harjutus, mida sa saad teha absoluutselt kõikide selliste pingeolukordade kestel või eelkõige eel, on ju. et eksamite eel märkate küll, pinge on megalaes, mõtted kerivad igale poole, aga tegelikult tahaks nagu rahuneda või siis mõtteid eemale saada. ja see on üks harjutusi, mida sa saad teha enne siis, et seda kohalolu luua ja tulla sellesse rahulikumasse seisundisse. ehk siis nimeta ruumis, mida sa näed. vaata, kas sa praegugi ringi, mida sa näed? kas sa milliseid asju sa märkad? meeletult palju asju on, onju. sa võid isegi värvidega nimetada, ma näen vot seda värvi, seda, ma näen seda värvi, seda, ma näen seda värvi, seda. palju asju on meie ümber. kui sa loetled asju, mis on ruumis ja neid nimetad, sa tuled siia ruumi. seda ei ole võimalik teha ei minevikus ega tulevikus, onju. järgmisena, kuna meie nägemismeel on kõige tugevam meel, siis järgmisteks nendeks kuulan, tunnen punktideks ma soovitan alati panna silmad kinni, sellepärast et nägemisveel hakkab muidu sind tugevalt mõjutama. nii et pane silmad kinni ja märka, mida sa kuuled. milliseid helisid. sa võid kuulda helisid, mis on sinust väljapool, mis on ka päris kaugel, sa võidki nagu proovida selle kuulamise nii teravaks teha, et sa kuuled, mis on kõige kaugem heli, mille sa ära kuulad. ja järgmine kuni selleni välja, et mida sa kuuled iseenda sees, onju. et võib-olla sa mingeid kuuled enda kõrvades pininat, onju. või mingit surinat, eks. järgmisena saad sa küsida, et mis lõhnu ma tunnen. kui sa praegugi näiteks tõmbad õhku ninasõrmetest sisse, siis milliseid lõhnu sa tunned? mina tunnen kohvilõhna, sest me jõime enne siin kohvi mida sina tunned praegu seal ruumis? ja järgmisena, mis maitset sa tunned? see võib tunduda veider, aga päriselt, mis maitset sa tunned? see toob su veel enam kohalolusse. märka, kui suure sõna otseses mõttes kehalise, kõigepealt ruumi kohalolu ja hiljem kehalise kohalolu see harjutus loob. see paneb märkama sind praegust hetke, siinseid ressursse, võimalusi, oma vajadusi. kindlasti õpi seda harjutust kasutama juba enne võistlusi, et see saaks sinu selliseks loomulikuks osaks. aga enne kui me siit edasi läheme, siis mis tekitab sinus pingeseisundi juba enne võistlusi ja võistluse ajal? mõtle korra, mis on need asjad, mis tekitavad sinus pingeseisundi enne võistlusi ja võistluse ajal? müra. et rohkem vastuseid tuleks, kui ma siia selle menti jagan, huvitav, kas siis tuleb rohkem vastuseid või meid on nii mõnusasti vähe, et ei ole mõtet võib-olla seda mentit siia jagada. vist ei ole mõtet, onju. saab natuke kiiremini, ei pea QR-koodi tegema. nii et olge julged, pange chati. küll aga teate, kui te tahate anonüümsust hoida, ma selle variandi unustasin ära, te saate saata ka sõnumi otse mulle, siis näen ainult mina nime. et kui te tahate salaja midagi küsida või jagada. takistus on müra, aeg, kui miski ei tule välja harjutuse käigus, mis veel? sa küsi kindlasti ka niimoodi, et kui müra ei oleks, kas midagi veel takistab sind? kui sa tead, et mul on tegelikult piisavalt aega, kas miski takistab veel sind? kui miski ei tule välja harjutuse käigus, aga sa tegelikult tead, et isegi kui ei tule välja, sul on järgmine samm olemas, mida teha või kuidas seda parandada või uuesti teha, kas miski on veel, mis sind takistab?
Või kui sul on hirm läbikukkumise ees, kas siis on veel, kui sul ei ole seda hirmu enam läbikukkumise ees, kas siis sa teeksid selle ära? Või kui sul ei ole enam seda ärevust, kas sa siis teeksid selle ära? Et vaata, kas sul on selle praegu esimesena lauale tulnud takistuse lahendamise järel mõni takistus veel, mis lauale tuleb. Miks ma seda küsin, sest tihtipeale need takistused, mis lauale tulevad, ei ole alati kõige mõjusamad. Tihtipeale see juurpõhjus peitub selle takistuse taga, on ju. Ja sellepärast küsigi, kui seda probleemi enam ei oleks, kas siis veel tekitab midagi minus pingeseisundi? Ja vaata, mis sealt lauale tuleb. Suured grupid hirmutavad. Aga kui sa keskenduksid ainult iseendale ja ei mõtleks üldse suure grupi peale, kas siis ka tekiks ikkagi selline pinge? Pole ideid, kas võistlussituatsioonis pole ideid või on praegu selline tunne, et aga siis ei takistakski miski? Pealtvaatajad, jah, kõik vaatavad, see harjumine sellega, et kõik vaatavad. Kui pealtvaatajaid ei oleks, kas siis oleks ka pingeseisund? Kui te olete nüüd siin järjest küsinud enda käest nagu igal lauale tulnud takistuse kohta, et kui seda ei oleks, kas miski takistaks veel, kas tuleb veel mõni põhjus või te tunnete, et just nimelt see, mis lauale sai, ongi selline peamine takistaja? Tundub, et siis nii ongi, et need on peamised takistajad. Väga hea. Ma jätan nad meelde, et kui me täna siin neid teemasid läbime, et me nendest ka siis natukene räägiksime. Aga kindlasti, et ma soovitan juhendajatega seda mõtet kahekesi võib-olla põrgatada, et mis siis tegelikult on need pinge tekitajad ja et kui näiteks üht või teist pingesituatsiooni tekitajat ei oleks, kas siis on midagi veel, sest tihtipeale on selle päris probleemi taga miski muu, mis mõjutab seda olemasolevat probleemi, sest juba kiire ülevaatuse peale, mis ma saan öelda, kõik need välja toodud sellised takistajad ja pinget tekitajad on seotud alateadlikult ikkagi sellega, et kui palju sa tead oma tugevust, kui palju sa usud oma oskustesse, kui palju sa usud oma väärtusesse, kui palju sa usud sellesse, et mis ka juhtuks, ma saan hakkama, on ju. Et nad kõik on hästi tugevalt seotud eneseusuga. Olete minuga nõus? Õnneks. Need, mida sa juba täna edukalt rakendad selleks, et pinget vähendada. Sa tead, et see toimub näiteks sinu puhul või ja sa oled juba seda teinud või sa tead, et see võiks toimida sinu puhul, aga sa ei ole veel proovinud. Jagage neid nippe ka. Hea uni, suurepärane. Ma olen sinuga 100% nõus, täiesti. Milliseid asju te veel kasutate selleks, et pingetest ennast vabastada? Julgelt jagage. See on selline mõnus teineteisele väärtuse loomise koht, võib-olla keegi saab kelleltki häid nõuandeid siit kaasa. Muusika, jaa, suurepärane, sest muusika aitab tulla ka, on ju, luua seda meeleolu, seal veel hästi loeb see, et millist muusikat sa kuulad. Saun aitab kindlasti lõõgastada, on ju, et siin enne oli juhendajatel oli küsimus, et kuidas siis õpilasi lõõgastada, on ju. No ma ei tea, kui saate vahepeal spaasse minna, kas on neil palju aega spaasse minna, aga iseenesest mõte pole paha. Võib-olla saaks isegi juhendaja seal natukene lõõgastada saunas vees. Väga kihvt. Mis veel aitab lõõgastada? Enda analüüsimine. Jaa, kui sa teadvustad seda, kust miski tuleb, on ju, kui sa mõistad enda käitumist ja sa tead, kuidas sa millelegi reageerid, siis läbi selle sa saad tegelikult rohkem ju rahuneda, eks. Puhata piisavalt. 100% nõus. Räägin sõbraga, kolleegiga ja minu meelest kommunikatsioon, väljaütlemine võtab juba pool koormast ära, on ju? Et kui sa julged seda tunnistada, see on nagu osa aktsepteerimisest ja minu meelest igasuguste pingete puhul kõige olulisem ongi see aktsepteerimise koht. Et
ma tunnistan, et see on olemas. Väga hea. Ja pane nüüd tähele, see on täpselt see koht, kus küsin sinult. Kui sa tead, mis sinu puhul hästi töötab, siis kas sa ka teed? On ju? Et kaardistage, siin tuleb täna lauale veel palju asju, mis saab teid toetada. Kaardistage, kuidas te saate ikkagi teha pingega koos ja mida te saate rakendada, et selle pingele vaatamata edasi liikuda. Ehk siis pinge puhul kõige olulisem on kindlasti juba see eeltöö. Selleks, et pingereaktsioonidega hetkes tegeleda, on sul vaja osata neid üldse märgata. Ja tõsi ta on, et igasugune hirm, emotsioonid, pinge ei ole mitte midagi muud kui mõte sinu peas. Ja sina saad ise valida, kuidas sa midagi näed. Ja sa saad teadvustada ka seda, et tegelikult absoluutselt kõik on oma olemuselt neutraalne, positiivselt neutraalne. Meie anname asjadele, juhtumitele, olukordadele, kehakeelele kaasa arvatud ja inimestele selle tähenduse, et kas see on nüüd positiivne või see on negatiivne. Mõtteid valid sina. Mõtteid saad muuta ainult sina. Kui sina annad tähenduse ja sina lood oma mõtteid, siis järelikult ainult sina saad seda muuta. Ehk siis see on sinu võimuses teha üks negatiivne mõte ümber positiivseks. Ja kuidas seda teha? Too juurde positiivseid märkamisi, too juurde positiivseid mõjusid, too juurde seda positiivset mõistmist. See oli see aktsepteerimise koht, on ju, et jaa, mul on see tunne. Mida ma tahan selle asemel tunda? Kuidas ma saan seda kogeda? Mis on tänases keerulises olukorras head, on ju? Too ennast sellest negatiivsusest neutraalsusesse läbi positiivsete märkamiste. Sa ei peagi kogu aeg olema üdini positiivne. Sul ei pea olema see mõtteviis, et elu on lill ja kõik ongi ainult väga hästi, isegi kui ikka on täiesti jamasti, on ju. Aga see neutraalsus seal keskel on see, mis sind kõige paremini edasi kannab, sest need äärmuslikud situatsioonid, nad kunagi ei kesta tegelikult pikalt. Oled sa ju nõus? Kõik halb läheb alati mööda ja igasugused õnne tipphetked lähevad ka tegelikult ühel hetkel mööda, on ju. Aga kui sa suudad hoida seda neutraalsust, siis sa oled kohalolus ja aktsepteerimises ja optimismis, on ju. Ja üks nüanss veel selle pildi juures siin tahaks öelda seda, et hirm eksida on väga suur takistus juba sellepärast, et kui sa kardad eksida või sa kardad, et keegi vaatab või et keegi annab hinnanguid või et kõik näevad, siis sa tegelikult ei lähe kunagi 100% sinna olukorda sisse. See hirm hakkab sind tagasi hoidma. Sa lihtsalt ei julge 100% anda endast, kuigi need 100% teadmisi, mis sinus olemas on, neid oskusi ja kogemusi, mis sinus olemas on, võiksid tuua sulle isegi 200% tulemuse ja kasvu, aga sa lihtsalt nii kardad, et keegi näeb, et võib-olla see, mida sa tead, ei toimigi. Teadmata, et tegelikult see, mida sa tead, on täpselt see, mida sa peadki tegema ja mis on sinu tugevus ja mis tooks selles võistlusmomendis parima tulemuse. Ehk siis nii oluline on leppida sellega, et kõik näevad ja teha rahu iseendas sees selle kohaga, et kõik on hästi siis, kui ma õnnestun ja kõik on hästi siis, kui midagi lähebki vahepeal natuke nihuga. Sest eksimine on inimlik ja võib-olla eksimine ei olegi eksimine, vaid eksimine on hoopiski õppimine, on ju, sest me ju enne leppisime kokku, et me ei kaota mitte kunagi, me kas õpime või me võidame, on ju. Ja kui sa tunned nendes olukordades või siis jah, ongi selles situatsioonis, kui vahepeal lähebki midagi nihu, neid äärmuslikke emotsioone või viha või mingites hetkedel, kui sa valmistud eksamiteks, näiteks sa tunned, et sa oled endast võtnud, pigistanud kõik mahlad välja ja oled läbipõlemise äärel või tajud sisekõnes hästi tugevat pessimismi või äärmuslikku perfektsionismi, siis see on tegelikult tagajärg, kuhu sa oled jõudnud. Ehk siis esmalt ei tulegi tegeleda ainult selle viha emotsiooni läbipõlemise ja pessimismiga, vaid tuleb tegeleda sellega, mis sind viis selle viha emotsionaalsuse, läbipõlemise või pessimistlike mõteteni. Ja see on täpselt nagu see eelmine harjutus, mis me tegime, on ju, mis on tegelikult selle olukorra juurpõhjus. Miks sa tunned viha? Ilmselt sellepärast, et sa oled nõudnud endalt ainult nagu tipptulemusi, on ju. Et sa ei ole aktsepteerinud seda, et sa võid vahel ka natuke kaotada, ehk siis õppida.
on ju. Miks sa oled jõudnud läbipõlemisse, sa võib-olla ei ole võtnud üldse pausi või kohalolu. sa ei ole peatunud, sa oled ainult nõudnud, aga kui sa peatud, siis sa tuled kohalolusse, sa teed paremaid valikuid enda jaoks ja sa teed ka selles võistlussituatsioonis kohalolusse tulles paremaid valikuid enda jaoks. sa suudad keskenduda järgmisele sammule. et, et lihtsalt märgata alati samme tagasi, mis on viinud su sellesse kohta, kuhu sa jõudnud oled. Jah, kui sina ennast nendes hetkedes ei vali, kui sa ei peatu, siis on väga raske kuskilt edasi jõuda, sest ka juhendaja ei pruugi alati kõike märgata. Niisamuti nagu ka õpilane ei pruugi osata alati kõike küsida. Aga mida rohkem ja tihedamat kommunikatsiooni te teineteise vahel hoiate, seda mõnusamini see teekond kulgeb ja hea enesejuht võtab alati vastutuse ise oma tegude eest ega näita näpuga, sest alati, kui me näitame näpuga, mida teevad need 3 sõrme siin? Oled vaadanud, kuhu need näitavad? Jah, et ei ole midagi siin, et juhendaja ütles või teine võistleja ütles, 3 sõrme näitavad sinu poole. Sina võtsid vastutuse teha sedasi, nagu teine õpilane sulle ütles, et peaks tegema, on ju. Nii et tee ikkagi otsused ise ja sellisel juhul on vastutus sinu teha. Igal juhul vastutad ju tegelikult sina ise. Küll aga kindlasti sa oled oma elus märganud olukordi, kus sul tekib mõte, mis nurjab kogu sinu idee ja kus sa ei asu tegutsema. Ja selle taga on üks hästi oluline ahel. Ja see tuleb läbi selle, et kuidas sa ennast tunned. Aga tihti me märkame kõigepealt ikkagi mõtet, mitte tunnet. Ja sellest mõttest tuleb omakorda tunne. Ja sellest tundest nüüd, mis sa tunned läbi selle, mida sa oled endale rääkinud, hakkad sa kas tegutsema või sa ei hakka tegutsema. Toome näite. Kui sinu mõte on see, et ma tahan võistlustel teha vot X asja, aga sinu järgmine tunne tekib selline, et ma ei ole selleks veel valmis, siis kui sa iga kord niimoodi mõtled, siis sa lood endale teona harjumuse mitte seda ära teha. Ja nii hakkab kujunema see olukord, kus sa lihtsalt ei julge proovida, katsetada, anda endast maksimumi. Aga kui sinu mõte on selline, et sul tuleb seesama mõte, ma tahan teha vot sellist asja, ma ei ole seda kunagi varem teinud, aga ma tahan võistlussituatsioonis seda teha. Isegi kui ma praegu ei tea, kuidas see täpselt toimiks, siis ma luban endal proovida, ma luban endal õnnestuda, ma luban endal kogeda. Ma luban ka nii palju harjutada, et eksimistest saavad õppetunnid ja kogemused, kus ma õnnestun, on ju. Ehk siis läbi sellise mõtteviisi, kus sa lubad endal uskuda endast enamat, tekib sul tunne, et sa teed selle ära, sa viid neid samme ellu, ehk siis teed tegusid ja sellest loob endale harjumuse, et sa julged katsetada, proovida ja sa kujundad enda jaoks uusi tulemusi. See on see mugavustsoonist välja tulemine, eks. Aga märka siis seda, et mõttest järgneb tunne, aga tegelikult ka seda mõtet ennast mõjutab tunne. Ja mis mõjutab tunnet? See on see, millises seisus on sinu vundament. Väga pikalt täna sellele vundamendile otsa ei vaata, aga kuna vundament on see, millele sa saad sõna otseses mõttes ehitada kogu selle võistlussituatsiooni, siis see on oluline asi, millele ausalt otsa vaadata. Ja oluline oleks tegelikult enda jaoks päriselt kaardistada, et mis seisus on täna sinu uni, kas see on täisväärtuslik, mis seisus on sinu toitumine, kas sa ikka sööd või sa tegelikult unustad süüa ja kokad niisamuti, on ju, ma tean küll, keskendute tööle, aga ise ei jõuagi lõunat süüa, on ju, et see siin ei tähenda midagi, et te toidulaua taga kogu aeg või nagu seal köögis kogu aeg olete. Vesi, kas sa jood puhast vett või sa tegelikult oled janutundes, kas sinu liikumise harjumusi on sinu päevades ja nädalates, sest liikumine paneb ka mõtted liikuma. Oled sa märganud, et vahel saad sa vastuse keerulisele küsimusele just siis, kui sa oled lihtsalt kuskil jalutamas, kuskil looduses, rabas, sõbraga väljas, juhendajaga lähete matkale nende kohtumiste vahepeal, vaata, et lõdvestuda, on ju. Vot see on küll see, mida ma tõsiselt soovitan teha nende pauside ajal. Minna jalutama, sest jalutamine, looduses olemine, see vabastab nii palju õnnehormoone ja siis aitab selle stressiga tegeleda. Pluss liikumine paneb peas kõik liikuma, sa muutud lahenduskesksemaks, pluss sa oled värskes õhus, sa saad hingata värsket õhku, su aju vajab värsket hapnikku. Pluss sa magad nii palju paremini, kui sa käid õues.
ja hingad värsket õhku, onju. ja võib-olla teete seal veel ühe pikniku ka, onju. kuni selleni välja, et kui te teete seda koos, arutlete seal neid kogemusi, situatsioone, siis sa täidad ka oma emotsionaalseid vajadusi, sest emotsionaalsete vajaduste all on hästi suur roll võistlussituatsioonis tõesti ka juhendajatel, sest emotsionaalsed vajadused on tugevalt seotud suhtlusolukordadega, turvatundega, kindlustundega ja emotsionaalseid vajadusi saab täita ainult läbi kommunikatsiooni. Ehk siis sul on vaja julgeda välja öelda, mida sa vajad, mida sa ootad ja niisamuti vastupidi, ehk siis see juhendajaga omavaheline kommunikatsioon. Juhendajad on valmis, ma tean teid väga palju toetama ja aitama, kui te vaid ütleksite, et mida te vajate, onju. ja vastupidi ka, et kommunikeerige neid mõtteid. ja siis tegelikult üldnimetajana kogu sinu energialaegas lihtsalt särab palju enam, kui sa lubad endal toetada oma vundamenti. ja kui sul täna vundament lappab, ära muretse, võta neist ainult üks ette, sest see töötab tervikuna. ja märka lihtsalt, mis on sinu jaoks kõige tugevam mõjutaja. ma olen sulle töövihikusse pannud mõned kontrollküsimused, kuidas sa samm-sammult oma vundamenti enda jaoks paremaks teha. tee see juhendajaga koos näiteks läbi. Lihtsalt pea seda meeles, et sinu järgmine päev, sinu uus päev algab juba eelnevast õhtust. Märka, et see, mida sa sööd, toidab sinu mõtteid. Puhas vesi tähendab selgeid mõtteid. Liikumine ei võta energiat, see annab energiat. Võtab energiat otsus minna välja, panna botased jalga ja jope selga. On ju nii? Looduses olemine lihtsalt teeb meid õnnelikumaks. Hingamine rahustab närvisüsteemi ja stressiolukorras, selles võistlussituatsioonis juba enne on parim asi, mis sa teha saad, on hingamine. See aitab vaigistada mõtted, kas siis tehes kohaloluharjutusi, mida me enne rääkisime, on ju, läbi 5 meele. 5 meelt on sul alati kaasas. Võib-olla see on üks asi, mida peabki praegu veel lauale tooma, on see, et tihti me arvame, et võistlussituatsioonis töötavad justkui maailma kõige keerulisemad ja parimad asjad, mis ongi nagu hästi keerulised. Vastupidi, pingesituatsioonis töötavad kõige paremini hästi lihtsad asjad. Ehk siis kohaloluharjutus läbi 5 meele, sest see on alati sinuga kaasas, ja hingamisharjutused. Näiteks hingamisharjutuste juures ja siis selleks, et seal võistlusmomendis seda rahu endas tekitada, üks märkamine, mis võtta kaasa, on näiteks see, et kui sa hingad, paned ühe käe rinnale, teise kõhule, märka, kumb liigub rohkem ja enne ja kuidas see liikumine käib sisse ja välja hingates. Ehk siis hinga sügavalt sisse ja hinga välja. Vaata, kumb liigub rohkem ja enne, kõht või rind. Tegelikult peab sulle liikuma enne ja rohkem kõht. Rind peaks suhteliselt paigale jääma. Kui sul liigub rohkem rind, siis sa oled rinnaku hingaja ja ma julgen sulle lubada teadusuuringute põhjal, et siis sa kasutad oma kopsumahust kõigest kuskil 20%. Aga kui sa tahad selget meelt, lahenduskeskset meelt, siis sa tegelikult hinga läbi kõhu. Ja kui sa hingad läbi kõhu, siis märka ka seda, et kui sa hingad sisse, siis kõht liigub välja. Ja kui sa hingad välja, siis su kõht liigub sisse. Miks? Sellepärast, et sa aitad kõhulihastega kopsudest õhu välja suruda. Ja nii saad sa ka vana õhu sealt kopsudest välja. Kui sa ei ole ammu sügavalt hinganud, siis sa võid isegi tunda pearinglust. See näitab seda, et sa oled harjunud vähese hapnikuga või hakkad haigutama. See näitab ka seda, et sa oled harjunud vähema hapnikuga. Nii et ma julgustan väga tegelema oma hingamisega. See on kohaloluharjutus. Ja see on parim mõtete vaigistamise harjutus ja kellel on probleeme unega, jälgi öösel oma magama jäädes sellise rutiinina oma hingamist. See on täpselt nii igav tegevus, et sa jääd magama. Ja kui sa hakkad kruttima, et mida kõike peab veel tegema, mida kõike peab veel õppima, siis sa ei jää magama. Tegele ainult hingamisega, loenda oma hingamist, usu, nii igav on, et sa jääd magama. Ma enne ütlesin sulle, et sa saad pingesituatsioonis teha hingamisharjutusi sellist näiteks 2 või 3 või 4 sekundilist hingetõmmetega.
ja üks harjutus, mis sulle kaasa anda, ongi ruuthingamine. Ma panin selle siit kirja 4-4-4, aga ma arvan endiselt, et pingesituatsioonis sul ilmselt on kõige parem kasutada 3-3-3, aga võib-olla isegi 2-2-2. Mida see tähendab? See tähendab seda, et 3 sekundit hingad sisse, 1-2-3, 3 sekundit hoiad kinni, 2-3, 3 sekundit hingad välja, 2-3, 3 sekundit hoiad kinni, 2-3, 3 sekundit hingad sisse, 2-3, 3 sekundit hoiad kinni, 2-3, 3 sekundit hingad välja, 2-3, 3 sekundit hoiad kinni, 2-3. Vaigistab mõtted, toob kohalolusse, toob kehasse ja rahustab närvisüsteemi. Ja vali see sekundi pikkus vastavalt sellele, kuidas sa parasjagu saad. Kui sa oled väga närvis, vähem sekundeid. Kui sa oled rahulikum või tahadki uinuda, siis tegelikult tasub isegi seda sekundi pikkust veel pikendada. Nii. Toon endiselt veel ühe korra välja seda, et emotsionaalsete vajaduste juures ja parimaks kommunikatsiooniks juhendajaga ütle, mida sa tunned ja vajad. Ja energia puhul üks hea küsimus, mis paneb sind tundma elavana ja ma kahtlustan, et need võistlused on üks nendest asjadest, mis panevad sind tundma elavana. Märka lihtsalt seda, et kui sa valid oma mõtteviisi, siis sa saad valida ka seda, et kummale poole sa oma tähelepanu viid. Kui sina hakkad otsima energiat sealt vasakpoolsest tulbast, siis sa leiad seda energiat. Kui sa sukeldud sinna parempoolsesse turpa, hirmudesse, usu, sa näed neid hirmusid veelgi rohkem ja sa tood neid aina juurde, keskendu vasakule poole. See on see, kus peitub sinu potentsiaal. Ja nüüd, kui sa mõtled, et Kadri, olgu, juhendaja tahab, et ma siin arendan oskusi, mul on nii palju teha, nüüd sa räägid mulle sellistest asjadest, et ma pean harjutama endale sisse mingeid kohaloluharjumusi, hingama, ma ei tea, vaatama üle mu vundamendi, mul ei ole aega magada võib-olla 8 tundi, ma tahan 4 tundi magada. Mul ei ole kuskilt seda graafikut juurde võtta ja nii edasi, onju. Siis märka, mida sa endale räägid, sest ka ajapuudus on tagajärg, mitte põhjus, on ju, kuhu tegelikult sinu aeg kulub, mida sa oma ajaga teed. Meil on tihtipeale ajagraafikus neid tegevusi, mis ei too meile kasu, aga mis on seal harjumuslikult sees, mille sa saad täna mingiks ajaks ära jätta selleks, et panna sinna need tegevused, mis loovad sul parema kontakti iseendaga, et sa saaksid olla hea enesejuht, et sa tuleksid toime pingeolukordadega ja et võistlused läheksid hästi, sest tegelikult sa tahad, et sul läheks seal väga hästi. On ju nii? Sest kui sa ütled endale, et mul ei ole aega, sa isegi ei hakka otsima seda aega. Kui sa ütled, et ma leian aja, siis sa leiad selle aja. Mõtle korra tipptegijate peale, sinu valdkonna tipptegijate peale. Neil on ka kiire, aga nad leiavad ikka aega oma sõprade jaoks, oma pere jaoks, endale oluliste väärtuste jaoks. Ja mitte sellepärast, et nad jätavad pooled asjad tegemata, vaid sellepärast, et nad seavad prioriteete. Julgege seada prioriteete, nii juhendajad kui ka õpilased. Aga juhendajad, teie ka, te ei saa kõike teha, mida te tahate, et te peate natukene seadma vahepeal fookust selle jaoks, et jõuda oma parima minani, sest parimas vormis juhendaja, kes on välja puhanud, on kõige parem juhendaja üldse, päriselt ka. Ja sul on alati valik, sa saad alati valida selle kohalolu, sest see tapab ära selle kiirustamise tunde. Sa saad valida iseendasse selle rahu ja hingamise, sest see tapab muretsemise. Sa saad valida usu iseendasse ja sellesse sihti läbi selle miksi, sellepärast et see võtab ära selle kahtluse ja armastus selle vastu, mida sa teed. Te kõik ju tahate sinna võistlustele minna. Tapab ära selle koha, kus ego tahab võtta võimust ja hakata sõna otseses mõttes egotsema. Need eeltöö juures on hästi oluline liikuda edasi mõtteviisi juurde ja ma usun, et sul ei ole võõras termin suletud mõtteviisist versus avatud mõtteviisist. Märka lihtsalt ise, et mida sinu teadlik meel valib. Kas ta valib väljakutsed või ta hoiab neist eemale? Kas ta valib selle, et ta kuulab tagasiside ära või ta mitte mingil juhul ei taha seda kuulata? Kas see keskendub sellele, et milline on protsess või see keskendub ainult tulemustele? Kas see keskendub sellele, et sa inspireerud teiste edust või sa tunned, et teiste edu on nagu vastik, nõme, et sa lihtsalt tunned ennast nii ohustatuna, kui teistel läheb hästi? Või kas sa suudad õppida
õppida oma eksimustest, millest me täna palju oleme rääkinud, või sinu jaoks eksimus on märk sellest, et kõik see pole mulle, kõik ma enam ei tee mitte kunagi, on ju. Ehk siis sa ei suuda selle olukorraga leppida. Või kas sa julged teha uusi asju või sa pigem kordad neid vanu, mis sa tead, et toimib, aga tegelikult ei vii sind enam edasi. Ehk siis märka, kuhu poole sa seal suletud ja avatud mõtteviisis kaldud, sellepärast et ma tegelikult julgen väita, et kõik, kes te lähete sinna kutsemeistrivõistlustele, et te olete avatud mõtteviisiga. Aga kui sa täna märkad, et üks nendest punktidest siin sind kuidagi nagu trigerdab, ehk siis nagu tekitab sellise tunde, et tahaks nagu vaielda, tahaks nagu jonnida, siis siin on sinu kasvukoht. Selle kohaga tegeledes saad sa luua palju paremaid tulemusi selles situatsioonis. Ja väga palju oli juttu hirmust. Ja see tuli siin vastustes ju ka välja, et hirm selles, et teised näevad, kuidas siis läheb, on ju, kas ma püsin ajas, hirm, kui sa võrdled teistega, on ju, see tekitab hirmu, et aga mis siis, kui mina olen kuidagi kehvem, on ju, et kuidas see nagu tekitab erinevaid mõtteid sinu sees, siis märka seda, et hirm on tunne. Ja seda hirmutunnet mõjutavad meie eelnevad kogemused ja see tuleb just nimelt sellest mingisugusest teadlikkuse puudumisest või selguse puudumisest. Ja hea teadvustamise koht on ka see, et hirm on emotsioon. Ja emotsioon ei ole mitte kunagi midagi sellist, mis on tulnud, et jääda, ta ei ole sinu omadus. Nii nagu perfektsionism, et see on hästi tugev isikuomadus, on ju. Aga hirm ei ole isikuomadus. Ta on selline külaline, kes on nagu läbikäigul. Sinul on oluline märgata, et ahah, tuli, mida sa mulle öelda tahad? Mida see tunne mulle öelda tahab külalisena? Ja kuna hirm on mõte, siis sa saad sellele mõttele otsida ka selle lahenduskoha, et mida ta tahab sulle rääkida. Näiteks, kui sul on hirm eksida, siis mis sa kardad, et juhtub eksimise korral? Kas see siis päriselt juhtub nii või? Sa kardad võib-olla, et mida ütleb juhendaja? No usu mind, juhendaja ütleb, et tubli, sa andsid endast parima. Või sa kardad, et mida teised arvavad, tead, nad kõik arvavad, on keskendunud seal oma sellele protsessile, nad on nii keskendunud oma asjale, nad ei näe ega kuule, kõik mõtlevad ikkagi sellest, et kuidas nendel seal läheb ja kõik muretsevad selle pärast, et mida teised arvavad, aga tegelikult mitte keegi ei julge arvata, tähendab, mitte ei julge, vaid ei jõua arvata midagi teiste kohta, kõik on hästi keskendunud oma asjale. Sest kui sa jõuad mõelda kõikide teiste peale seal kohalolu hetkes, siis sa ei ole kohalolus. On ju nii? Nii et hirm, näiteks hirm eksida, on selline lugu, mida sa endale räägid. Aktsepteeri, et see lugu on olemas, aktsepteeri, et see tunne on olemas, sest sa ei saa seda alla suruda. Kui sa surud selle alla, siis võistlussituatsioonis ta tuleb ikkagi niimoodi pahvakuna üle. Tihtipeale võib see tulla väga tugeva emotsioonina üle, kas siis vihana või siis tihtipeale ka pisaratena, on ju, tekib see loobumise efekt. Aga kui sa oled selle hirmuga kõnelenud, et mida ma saan teha selleks, et selle hirmuga koos ikkagi sammud teoks teha, siis sa saad jälile oma tegevussammudele, sa saad jälile lahendustele, aga see on kõik see, mis sa pead juba enne ära tegema, sa ei saa seda teha võistlussituatsioonis. Sa pead need hirmud lahendama varem. Ja inimesed tegelikult ei ole edukad mitte sellepärast, et nad ei tunne hirmu, vaid sellepärast, et nad teevad ikkagi hirmuga koos oma asjad ära. Mina tunnen ka hirmu, kui ma teen enda jaoks järgmisel levelil samme. Aga ma sellepärast ei jäta neid tegemata. Vahel on kohe nagu nii hirmus, et süda on paha ja iiveldab ja käed värisevad ja jalad värisevad, aga ma lähen ikka sellele lavale ja ma teen ikka selle ettekande ära, sest ma nii väga hoolin sellest, mida ma teen. Ja sinuga on ju sama lugu seal võistlussituatsiooni eel. Et ilmselt sul on ka süda paha, käed värisevad, jalad värisevad, pinge on sees, sa tahad anda oma parima, aga mine ja tee ikkagi ära, jäädes kohalolusse, hingates ja öeldes, et mis ka ei oleks, ma saan hakkama, vastates küsimusele, milline mina saab hakkama. Küll aga mis kõiki neid hirmusid ja neid muid takistusi, mis siin enne kõlasid, takistavad? Vaata, ma enne tõin teile ka, näitasin, et kõik see, mis seal oli nagu takistustena lauale toodud, ma lihtsalt näen, et peamine põhjus peitub selles, mida usutakse iseendast või mida ei usuta iseendast.
See on nüüd töövihiku harjutus, mis kindlasti palun võta kaasa ja tee ära, et vaata ausalt otsa sellele küsimusele, et mida sa iseendast usud või sa ei usu. Kas sa usud, et sa saad hakkama, kas sa usud, et sa jõuad, kas sa usud, et sa oskad või sa usud, et sa ei oska. Mida sa arvad, et teised sinust arvavad? Kusjuures pane tähele, et see on puhtalt see, mida sina iseendast arvad, sest sa tegelikult ei tea kunagi, mida teised sinust arvavad. Sa ei saa seda lihtsalt teada, kui nad seda just öelnud ei ole muidugi. Ja tihtipeale me kujutame endale palju suuremaid tonte ette, kui nad tegelikult on seal, on ju. Nii et kaardista, vasta neile ausalt ja vaata, mis sealt tulema hakkab. Ja kellega sa ennast üldse võrdled? Sa ei saa ennast võrrelda nende võistlejatega, kes on aastaid näiteks tegelenud sellega, on ju. Või sa ei saa võrrelda ennast maailma tipptegijatega täna. Ühel hetkel võib-olla jah, kui sina oled ka jõudnud sinna tippu, on ju. Aga täna palun võrdle ennast iseendaga, paari kuu taguse iseendaga, võib-olla isegi nädala taguse iseendaga, võib-olla mitme aasta taguse iseendaga, vaata seda oma arengut. Ja lihtsalt teadvusta seda, et lahendamatuid olukordi ei ole olemas ja sa mõtled tegelikult välja, kuidas sealt välja tulla. Ja kui sa märkad nendele küsimustele vastates väga nagu, kui need vastused tulevadki sealt lauale, siis küsi, kas nad on päriselt tõsi. Eriti juhul, kui sa oled öelnud, et ma ei oska, ma ei saa, ma ei jõua, siis küsi, kas see on päriselt tõsi ja küsi, millisel juhul sa teeksid selle ära. Me räägime, et kõik algab mõtteviisist, siis mis on see mõtteviis, mis sina saad hirmu või pinge kohta enda jaoks kaasa võtta? Kirjuta siia chatti ka. Mis on see toetav mõtteviis ja see suhtumine, mis sina saad hirmu ja emotsiooniga tegelemiseks enda jaoks kaasa võtta? Mis sa otsustad? Minu jaoks näiteks, mina olen enda jaoks otsustanud, et hirm on informaator. Mina olen otsustanud, et hirm on minu sõber. Ma olen otsustanud, et kui ma tunnen hirmu, siis see tähendab, et ma hoolin. Ja tegelikult üleüldse ma ei olegi nimetanud enam hirmu hirmuks, vaid ma olen nimetanud seda elevuseks. Ma nimelt usun sellesse, et kui ma ei tunneks hirmu oma eelseisvate eesmärkide või sammude ees, siis tegelikult ma mõtlen liiga väikeselt. Ehk siis julge mõelda suurelt, julge plaanida suurelt. Ja lasegi sellel mõnusal sellisel magusal tundel endas olla, sest see näitab seda, et sa oled kasvus, arengus, muutuses, edasiliikumises. Elu on seiklus. Jumalast õige. On ju? See läheb väga hästi kokku sellega, et tegelikult hirm on elevus, hirm on hoolimine, on ju. Ja elu on tõesti elamiseks ja elu on seiklusteks. Kuidas sa muidu neid seikluseid saaks, kui sa ei pakuks endale neid kogemusi, eks? Ja enne kui me läheme ühe harjutuse juurde, siis käime korra üle, et mis aitab hoida kohalolu ja fookust võistlusmomendis. Et me oleme siin juba mitmeid mõtteid jaganud, vaatame, see võiks nagu tekitada sulle sellise pausimomendi ja vaatluskoha, et mis on juba laualt kõlanud. Esiteks, fookust on väga raske hoida, kui sinu energiatase on madal. Ehk siis, kui sa tahad luua suuri saavutusi ja luua erakordseid tulemusi, siis arvesta ka sellega, et sul on vaja selleks energiat ja energia toob sulle hästi toetatud vundament. Enesejuhtimine algab tegelikult oma energia juhtimisest, sest sa ei jaksa ennast juhtida, kui sul ei ole selleks ressursse. Teine tegur on mõtteviis ja just nimelt see positiivne, neutraalne, endasse uskuv mõtteviis. Ma saan hakkama, isegi kui ma ei oska, ma leian viisi, kuidas ma hakkan oskama, et kuidas ma saan selle ära õppida. Isegi kui ma täna ei tea, kuidas, siis ma usun endasse, et ma mõtlen selle välja. Ja selleks, kui sa tahad, üks asi tuli, vot täpselt, üks harjutus veel, mida sa saad teha nendes hetkedes, kus sa tahad vaigistada oma mõtteid, on proovida lõdvestada oma häälepaelad ja keel. Proovi praegu näiteks, lõdvesta oma häälepaelad ja keel. Kõigepealt lase keel lõdvaks. Ja siis tunne, nagu sa lõdvestaksid oma keele. Nagu suus lase kõik täiesti lõdvaks ja kõris ka niisamuti. Proovi samal ajal mõelda. Ei saa. Ei saa, on ju?
et kui ma selle avastasin, siis see oli nagu selline täiesti vau, mis asi see veel on. Et kui sa suudad endas tekitada sellise lõdvestuse, siis tegelikult veidral kombel sa ei saa mõelda, sest tegelikult sellel ajal, kui me mõtleme, me kasutame häälepaelu. Kas te saate aru? nii veidri, kui see ka ei ole, aga nii on. nii et katseta, see on ka väga hea trikk. ja alati, kui märkad ennast takistavaid mõtteid mõtlemas, siis pööra neid ümber, sõnasta neid positiivseks või siis neutraalseks, on ju. Selleks, et kohalolusse tulla, siis kasuta näiteks 5 meeleharjutust, mis me täna tegime. Katseta seda läbi kõhu hingamist ja üks võimalus on veel see, et kui sa ei taha sekundeid lugeda, siis teine variant hingamise juures on lihtsalt jälgida oma naba. Ja siis sa lihtsalt räägid, naba liigub sisse, naba liigub välja, et seda paremini teha, sa võid ka oma näpu naba peale panna. Seda saab täitsa vabalt teha ka seal võistlussituatsioonis, selles ruumis keegi ei saa aru, et sa tegelikult näppu naba augus hoiad. Aga kui sa paned terve käe sinna peale, keegi ei saa aru, et sa otseselt näppu naba augus tegelikult hoiad. Aga sa saad seeläbi veel parema kontakti selle hingamisega ja oma kõhuga, on ju. Tasub proovida. Ma loodan, et te kuulate tänast videot järgi, sest ma tunnen, et ma ise sprindin siin täiega, ma räägin nii kiiresti, et kui te kuulate järgi, minu soovitus, tee vahepeal pause, proovi seda praktikat või harjutust läbi, mis ma sinuga jagan, vasta nendele küsimustele ja siis kuula näiteks videot edasi, et tee nagu pausidega ja juppidega. Et siis sa saad veel parema kogemuse siit. Ja kohalolu mõttes üks hea mõte sulle siit kaasa on veel see, et pane oma kehasse kuskile nii-öelda mõtteline ankur. See võib olla sinu ehtes, võib-olla sul on mõni kaelaehe, mida sa alati kannad. See võib olla ka sinu küünarnukk või väike sõrm lihtsalt. Ja iga kord, kui sa seda mudid, sul tuleb meelde, mis mõte selle sees on. Ehk siis näiteks, kui Artur siin jagas, et teda kannab hästi mõte elu on seiklus, siis selles väikeses sõrmes võibki olla see mõte elu on seiklus. Nii nagu minu jaoks on see, et hirm näitab, et ma hoolin väga sellest, mida ma teen, on ju. Et sa saad omale selle mõtte kuskile kehasse ankurdada ja läbi selle sa saad seda mõtet endale meelde tuletada. Tihti, kusjuures me enne rääkisime, et läbikukkumine ei ole tatoveering, vaid on sinikas, on ju. No vot, miks inimesed teevad tatoveeringuid? Nad ka ankurdavad mingeid mõtteid, aga sa saad ilma tatoveerimata ka omale mõtteid ankurdada juba olemasolevatesse kehaosadesse või ehetesse, mida sa niikuinii juba kannad. Ja rääkides siis pingest, kuna keha on loodud tegelikult liikuma ja liigutama, siis pingeseisundis, mis juhtub? Keha läheb hästi krampi, on ju. Aga selleks, et krambist välja tulla, tuleta meelde, et keha on loodud liikuma ja liigutama. Selleks on kõige parem lihtsalt lõdestada oma keha, raputada või siis sõna otseses mõttes te võite proovida erinevaid meditatsiooniharjutusi, kus kehaosa haaval minnakse lõdestusse. Et seda võib-olla ei ole nagu lihtne, eksami ja võistlussituatsioonis on väga ebamugav teha, aga see on harjutus, mida sa saad teha siis nende päevade vahel, et lõdvestuda, et paremini õhtul näiteks uinuda, on ju. Ja mõeldagi täitsa niimoodi, sul ei ole isegi meditatsiooni seda hääli sinna juurde vaja, aga kui sa lihtsalt kehaosa haaval ütled endale, ma lõdvestan oma varbad, oma kannad, oma tallad, oma sääred, oma kintsud, oma puusad, on ju. Et sa lähed nagu jupi haaval, kusjuures näost tasub kõik asjad eraldi nimetada. Pane tähele, et kui sa ütled, lõdestan oma kulmud, oma nina, oma põsesarnad, oma otsmiku, pane tähele, et nad kõik tõesti lõdvestuvadki. Lihtsalt me ei mõtle nendele tavaliselt. Kui ma esimest korda sellise harjutusega kokku puutusin, siis ma mõtlesin, et issas jumal, kui palju me oskame endale pingeid kehasse tekitada. Ja vaata, kui palju väikeseid lihaseid meie kehas on, mida me niimoodi vabastada saame. Ja see ka loob sellise kehateadlikkuse, mille sa saad võistlussituatsioonis kaasa võtta ja kiiremini selle lõdvestuse säilitada või taas luua siis. Nii! Praegu mõtlen, kas me teeme seda harjutust. Me tegelikult alustasime natuke hiljem, nii et me saame natuke üle ajaga minna, on ju. Kuigi ma tahaks öelda, et me võiks pool tundi üle aja minna, aga no vaatame, mis siin minema hakkab. Igal juhul me teeme sellise 90-sekundilise harjutuse, aga me praegu teeme teda natuke pikemalt läbi kui 90 sekundit, aga võistlussituatsioonis võtab see samm-sammuline, ma annan sulle pärast selle samm-sammulise juhendi ka, võtab see tegelikult ainult 90 sekundit. Ja selle visiooniharjutuse eesmärk on tegelikult siis eksimuse sooritamise situatsioonis
katkestada igasugune emotsioonide tulv, selline süütunne ja süüdistav mõtteviis ja tuua tagasi siis ennast selle tegevuse juurde, järgmise sammu juurde ja et ikkagi nagu jätkata sooritusega. Ehk siis visiooniharjutus on just seotud eksimusega. Nii et ühelt poolt kujutle olukorda ette endale selliselt hästi endale omasel viisil. Ma ei saa nimetada ka seda, et mida te tegema otseselt hakkate, sest te olete erinevate valdkondade esindajad siin, on ju, aga kujuta endale ette võistlussituatsiooni ja samal ajal luba mul natuke ka mõjutada neid otsuseid, mõtteid ja valikuid, mida sa siis situatsioonis tegema hakkad. Nii et sule silmad, hinga sügavalt sisse ja välja. Hinga veel üks kord sügavalt sisse ja välja. Sa oled võistlussituatsioonis. Sa teed oma tegevusi nii, nagu alati teed. Ja järgmine samm on teha midagi hästi keerukat. Midagi, mida sa juba tead, et seal on oht eksida. Väga suur risk. Aga sa teed selle ära, sest sa tead, et see toob sulle parima tulemuse. Sa kardad, et nii juhtub. Sa hakkad ennast prokrastineerima ja siis sa näed, et see mõte oli saatuslik, see juhtuski. Sa tegidki selle vea. Mida sa teed selles hetkes, kui viga on tehtud? Mis siis, kui sa ütled endale selles hetkes hoopis, et viga juhtus, miski ei ole veel läbi? Lase töövahendid hetkel käest. Aseta mõlemad jalad alla tugevalt põrandale, nii et sa tunned, et sa oled maaga kontaktis tasakaalus. Hinga sügavalt sisse ja tee üks teadlik väljahingamine, et pinge välja lasta endast ja tunnegi, kuidas välja hingates sa lased selle pinge välja. Hästi oluline on, et sa selles hetkes ei hakka analüüsima ega süüd otsima. Sa ei vabanda ka endale, et vabanda, et ma niimoodi tegin, vaid sa lihtsalt mõtled, et viga juhtus ja võistlus jätkub. Ja küsi, mis on järgmine kõige targem liigutus, mis ära teha. Sinu ainus mõte on, mis on järgmine samm, sest sa annad siis sellel hetkel ajule konkreetse ülesande ja pinge langeb. Ja tee nüüd see üks liigutus ära. Ja tee seda aeglasemalt kui enne. Tee seda täpsemalt kui enne. Ja korda endale, ma tegutsen edasi, ma saan hakkama, ma õnnestun. Ükski viga ei vaja emotsiooni, analüüsi ega süüdistusi. See vajab kohalolu, teadmist, kuidas, järgmist sammu ja lubamist teha uuesti aeglasemalt ja täpsemalt. Hinga sügavalt sisse ja tule tagasi siia. Võistlusi ei võida need, kes ei eksi, vaid need, kes eksimuse järel saavutavad uuesti kohalolu ja teevad edasi. Mul isegi täitsa huvitav küsimus oleks, kui palju tegelikult võistlussituatsioonides tehakse pisikesi apsakaid? Ka tehakse, on ju, juhendajad. On nii, eks? Pisikesi apsakaid ikka juhtub. See on nagu nii inimlik, on ju. Me oleme kõik päriselt inimesed ja asju ikka tuleb ette. See on nii oluline aktsepteerimise koht. Lihtsalt hinga sügavalt välja ja tähendab sisse ja välja, tule kohalolusse ja tee samm-sammult see läbi. Et tihti võistluses mõeldakse, et mul ei ole hetke teha pausi. Aga see paus ei ole ju tegelikult üldse nii pikk, mida sa vajad. See on lihtsalt see märkamise hetk, mõtteviisi suund, kas või üks lause, kas või seesama ankurdatud lause, mis sul on kaasas, on ju? Kuidas siit edasi küsimus, ehk siis ainult üks samm, et anda ajule tegevust, et mitte tegeleda süüdistamisega, vaid mõtlemisega, mis on järgmine samm. Ja siis, et teha ära see samm aeglasemalt, rahulikumalt, kindlameelsemalt, on ju. Ja tõsi ta ju on, et edu saladus oled ikkagi sina ise. Elu ei muutu kergemaks, võistlused ei lähe järsku kergemaks, aga sa märkad, et mida rohkem sa võistlustel käid, seda enam sa tegelikult suudad seda selles hetkes seal ka nautida. On mul õigus? Hakkad ju tegelikult rohkem nautima. See tuleb läbi selle kogemuse, et sa teed selle pinge endale tegelikult kergemaks ja sa hakkad seda rohkem nautima, sest sa oled järjest parem, sa oled järjest enesekindlam, sest sa oled endale tõestanud, et mis ka ei juhtuks, ma tegelikult mõtlen selles olukorras välja, kuidas sealt edasi liikuda.
rahulolu algab tegelikult teadlikest ootustest. Veel üks kodune ülesanne sulle. Milline on sinu ootus iseendale ja ootus võistlustulemustele? Noh, ilmselgelt te ütlete mulle kõik, Kadri, ma lähen võitma, mida sa siis ise arvasid? muidugi minge võitma, aga kaardista enda jaoks ka, et millisel juhul sa tunned, et sa oled võitja. On ju? Tuletan meelde, sa ei kaota kunagi. Sa kas õpid või võidad, on ju? Ja võidad sa igal juhul ka siis, kui sa õpid. nii et mida sa tahad õppida ja võita nendest kogemustest? Ja kui sa neid vastad, neid küsimusi, siis märgi seda ka, et mis on sealjuures realistlik ja mis on sealjuures sinu kontrolli all, on ju? See peab olema sinu võimuses, et sina saaksid võtta vastutuse ja see peab olema sinu kontrolli all, on ju? Teatud asju me just enne rääkisime, et võistluses sa ei saa juhtida. Ja niisamuti. Okei. Ma läksin enne vist 2. Jah. See oli küsimus iseendale ootuste mõttes ja teine on küsimus, mis on sinu ootus juhendajale ja juhendaja mõttes ka see, et mis on sinu ootus õpilasele. See oli siis see slaid, mis pidi enne ees olema. Ja siin on väga kihvt kaart ka juures, et lind, kes istub puu otsas, ei karda oksa murdumist, sest ta ei toetu oksale, vaid oma tiibadele, on ju, oma vundamendile, iseenda teadlikkusele, oma tugevustele, oma mõtteviisile, on ju. Ja siin on, ma jagan teile slaide ka, et te ei pea siin kiiresti screen'e tegema või kirja panema mõtteid, et te saate slaidide lingi ka ja seal ootab teid siis selline enda jaoks kohandatav mudel õppijakaardi näol ja tegelikult ka siis juhendajakaardi näol mõlema jaoks. Nende mõlema roll on tegelikult see, et võta ja tee ta enda omaks. Sa ei saagi seda sõna-sõnalt kasutada, tee see kaart enda omaks, aga tee endale nagu selline manuaal selleks võistlussituatsiooniks ja vaata, et see manuaal ei oleks rohkem kui 1 lehekülg, kui 1 A4, võib-olla isegi A5 oleks veel parem. On ju? Sest mida selgem ja lihtsam see juhend on sinu jaoks, seda tõenäolisemalt suudad sa seda selles olukorras rakendada. Kui sa annad endale palju ootusi ja ülesandeid, sa ei jõua seda selles pingesituatsioonis niimoodi käivitada. Aga siin see manual on eelkõige just nimelt käivitamaks oma mõtteviisi ja juhtimaks oma seda pingesooritust, on ju. Nii. Mis siis, kui sinu eesmärk võistlustel ei ole olla täiuslik, vaid sinu eesmärk võistlustel on iga kord olla natukene parem? Mis siis, kui sa ei riski mitte millegagi, siis riskid sa veel rohkemagagi. Nii et kui sa usud, et sa oled enamaks võimeline, siis võtagi endale järgmise astme eesmärke. Kui sa mängid selle mõttega ja oled heas kohas selle kohaga, et sul on okei, kui miski läheb vahepeal nihu, siis sa julged ka rohkem sinna oma energiat sisse panna, ehk siis sa julged võtta suuremaid riske, sa julged teha suuremaid samme ja sa julged rohkem jääda iseendaks. Ja seesama vana hea meenutus, et läbikukkumine ei ole sinikas, vaid tähendab mitte tätoveering, vaid see on sinikas, on ju, mis läheb ära. Ja iga kord, kui sa suudad asendada need negatiivsed mõtted positiivsete või neutraalsete mõtetega, siis sa tegelikult hakkad vaatama rohkem lahenduste, võimaluste poole. Nii et mis siis, kui kõik õnnestubki tegelikult suurepäraselt? Mis siis, kui selle õnnestumise järel ootavad sind uued võimalused? Ega enne ei saagi teada, kui ei lähe proovima ja teele, on ju? Ja üleüldse, mis see edu siis on, et kuidas siis defineerida seda, et mul oli edukas võistlus? See on selle ootuste järgi, on ju, sa pead teadvustama, mida sa endalt ootad, et tunda ennast edukana, aga mina isiklikult usun ja vaata, kas sa sellega suhestud, et mina usun sellesse, et edu on see, kui ma julgen ellu viia neid eesmärke, mida ma tahan ellu viia, ma teen neid pühendumisega, ma olen järjepidev, ma täidan endale antud lubadused ja ma annan lubadusi, mida ma olen valmis ka täitma. Minu jaoks edu on see, kui ma olen rahulolus iseendaga, ehk siis ma olen teadlik, kuhu ma tahan jõuda, millisel juhul ma tunnen, et ma olen kohal ja kuidas ma saan sinna jõuda. Ma tunnen ennast edukana,
kui ma teadvustan oma miksi ja ma saan oma valikuid teha läbi selle miksi. Ja loomulikult sealt edasi, ma tunnen, et ma olen edukas, kui ma saavutan neid tulemusi, mida ma tahan saavutada, aga pane tähele, et need tulemused ei tule esimesena, vaid need algavad nendest teistest sammudest, mida ma ennist nimetasin. Ja miks? Sellepärast, et me ju ehitame neid kiht-kihi haaval. Esimene tasand edust on vundament, see, millest me täna rääkisime, mille kohta saite teha endale ratta tööraamatusse. Teine tasand on teadlikkus sellest, kes ma olen ja mida ma endast mõtlen. Need olid need küsimused, mis sind töövihikus ootasid. Mäletad? Oskused, teadmised, tugevused ja potentsiaal, see, millisena sa ennast näed, mida sa arvad, et teised sinust arvavad, mida sa endast usud või mitte. Ka need küsimused ootasid sind töövihikus. Neljandas tasandis ootavad sind keskkond ja inimesed. Keskkond on see võistlussituatsioon. Inimesed on need, kellega koos sa sinna võistlema lähed ja sinu juhendaja. Ja siis see, milline on teie omavaheline kommunikatsioon, et te saate jääda omavahel ausaks. Teinekord ei ole see võib-olla mugav kommunikeerida neid mõtteid, aga usu, see on seda väärt, sest mõlemad osapooled, ma tean, et alati hindavad rohkem seda ausust, kui et seda, et ei no ma lihtsalt eeldasin ja unistasin ja siis vot huvitav, et ma ei saanudki seda, millest ma unistasin või eeldasin, on ju. Kui sa tahad pettuda, siis eelda ja kui sa tahad olla rahulolus, siis küsi, mida sa vajad ja siis sul on võimalus seda ka saada. Ja viiendal tasandil on alles see tegutsemine ja pühendumine. Viiendal tasandil on see võistlussituatsioon ise, on ju, see hetk seal. Alles siis, selle hetke saad sa ehitada nende tasandite kaudu. Ja töövihikus sul on ka mõned toetavad küsimused, et vaadata nendele tasanditele otsa, et vaadata, kus on see sinu kasvupotentsiaal täna ja et mida sa saad selleks teha ja et kuidas sealt jõuda selle sammuni, sest nii nagu vundamendi puhul kõik on üks tervik, ka selle püramiidi puhul kõik on üks tervik. Leia see koht, kus on sinu jaoks kõige tugevam mõju ja märka, kuidas see mõjutab kõiki tasandeid, kui sa teed seda teadlikult. On ju nii? Kas tekkis küsimusi? Jah, need küsimused ootavad sind ilusti töövihikus. Igal juhul teadvusta, et edukal inimesel on harjumused, mida need inimesed, kes lihtsalt ootavad ja loodavad, ei ole valmis ellu viima. Sest see ei olegi lihtne, see teekond, mille sa valinud oled. Aga vaata, kui äge sa oled, et sa selle teekonna oled valinud minna nendele võistlustele. Sinus on meeletu potentsiaal. Ja sa tead tegelikult väga hästi, et edu ei ole suur samm tulevikus. Edu on see, et sa täna väikeste sammudega liigud oma teekonnal edasi, et sa teed muutuseid täna, praegu, et sa harjutad seda kohalolu juba praegu, mitte võistlusmomendis, et sa lood oma vundamendi juba praegu, mitte ei hakka sellele mõtlema öö enne võistluseid. Et sa arendad oma suhet ja kommunikatsiooni juhendajaga juba täna, mitte öö enne võistluseid, et appi juhendaja, tule mulle appi. Ja siis juhendaja jookseb ka kõik mõtte kokku, et kuidas ma nüüd sind aitan. Kuidas ma nüüd nii kiiresti aitan sulle selle kõik ära lahendada, on ju. Et see on tegutsemine väikeste sammudega, nüüd, praegu ja kohe. Nii kaua, kuni sa ütled, et ma teen seda homme, ülehomme, uuel nädalal või uuel kuul, nii kaua sa lükkad seda edasi. Parim aeg on täna. Tegelikult eile, aga nüüd praegu parim aeg on juba täna, on ju. Sest võistlused on väga-väga lähedal ja ära karda seda põnevust, ära karda seda hirmu. Vastupidi, tunne hirmu, kui sa ei tunnegi hirmu oma eesmärkide ees. Järelikult sa oled võimeline palju enamaks. Ja kui sulle tundub, et sinu plaan ei ole jõukohane, siis vaata, kuidas sa saad oma plaani teha jõukohaseks. Kuidas sa saad teha oma ajakava selliseks, et see on kooskõlas sinu soovitud eesmärkidega ja kuidas see on tasakaalus sinu enda vajadustega, on ju, see vundament sealjuures. Ja iga kord, kui sa hakkad ennast seal olukorras kellegagi võrdlema, et aga tema teeb ju nii, unusta ära, kuidas teised teevad. Minu meelest võistlussituatsioonis, ette valmistudes, enesearengus, mis sa mitte kunagi ennast kellegi teisega võrrelda, sa saad võrrelda ainult iseendaga. Sa saad arvestada ainult oma vajadustega, sest meie kõigi vajadused on täiesti erinevad. Sa ei saa ennast kellegi teisega võrrelda. Sul on ainult üks konkurent ja see oled sina ise. Võistle iseendaga. See on kõige õigem võistlus üldse. Ja iga kord, kui sa tunned, et sa tahad enda suhtes olla kriitilisem, siis no kuhu kriitilisemaks enam?
ole leebe selle sisemise maksimalisti ja perfektsionistiga ja märka selle asemel hoopis seda, et kes sa juba täna oled. Ja siinkohal veel üks harjutus, mis ma sulle töövikusse kaasa panin, on oma tugevusi kaardistav harjutus. Sellepärast, et see on miski, mis aitab sul selles hetkes olla rahulikum ja kindlameelsem. Enne me vaatasime, et mida sa usud enda kohta, on ju, ja selle kohta, et mida sa sooritamas oled või et kas sa jõuad aega või et mida sa arvad sellest, kui teised sind vaatavad. Aga kui sa teadvustad oma tugevusi, siis sa kasvatad sellega oma enesekindlust ja seda usku iseendasse ja seeläbi sa lähed vähem sinna kahtlustesse ja sinna piirangutesse. Nii et kaardista julgelt oma tugevusi, sest isegi kui need tugevused ei ole alati otseselt seotud sinu selle kutsega, mida sa teed, siis need mõjutavad sinu kutsemeisterlikkust raudselt, ma luban sulle seda. Ma lihtsalt näen seda oma klientide pealt. Ja kõige olulisem, mis ma tahan, et sa täna siit enda jaoks kaasa võtad, on see küsimus, et milline mina teeb need võistlused ära edukalt, nendele ootustele vastavalt, nagu sa soovid seda teha ja sellisel kujul, et sa suudad selle pingega toime tulla. Milline mina teeb selle ära? Et iga kord, kui sa tabad ennast küsimuselt, et miks ma ei ole selline või teistsugune, keera kohe ümber. Milline ma tahan olla ja milline mina teeb ära minu soovitud sammud ja eesmärgid. Ja need küsimused aitavad sul avada seda kohta, mida sa saad veel enda juures muuta. Ja kui sa oled need märkamised lauale saanud, siis järgmiseks pane need märkamised 8 sektori peale ja loo oma võistluspäeva toimetuleku plaan. Ja kui sa neid sinna sektorite peale paned, siis märka, et seal oleks neid tegevusi, mis on minu meelest suurem rõhk peaks minema isegi eeltegevustele, võib-olla vaielge vastu, aga mulle tundub, et vähemalt pooled peaksid olema kindlasti eeltegevused, miski, mida sa teed just juba, harjutad enne. Siis mis on need tegevused, mida sa saad kohalolu hoidmiseks kasutada, aga mida sa pead ka tegelikult juba eelnevalt harjutama, aga sa saad kasutada ka selles situatsioonis seal sellel päeval, on ju. Ja siis need tegevused või harjumused, mis aitavad sul hoida seda kohalolu selles momendis, et sa oleksid lahenduskeskne, et sa mõtleksid loovalt, avatult, positiivselt. Ja kui sa oled iga selle mõtte kirja saanud, et mis on sinu võistluspäeva toimetuleku plaan, siis pane nad taaskord skaalale, kui 1 on see, et noh, midagi juba on ja 10 on see, et mul on sellega super hästi ja märka, et kus ta siis praegu sinu jaoks on, et hakata vaatama, kust sealt sinu järgmine kasvupotentsiaal tuleb. Alusta alati ühest sammust, ühest fookusest ehk siis 1 sektor korraga fookusesse, sest ka siin on tegemist tervikuga, kui sa tegeled ühega, saab mõjutatud kogu ratas, usu. Lihtsalt pane kirja. Mäletad, 40% kirja pandud plaanidest on juba teoks saamas. Miks? Sellepärast, et inimene on selline huvitav, et kui me midagi kirja paneme, me ei tee seda tegelikult naljalt niisama. Me täna kirjutame nii vähe, et kui me juba kirjutame, siis need on lubadused, mida me olemegi valmis täitma. Ja ma arvan, et see ongi hästi suureks aluseks selleks, et me need päriselt ka ellu viime. Ja võta sealt kindlasti kaasa kas või 1 samm, mille sa kindlasti teed teoks. Märka, et sul oleks see enda selline moto, mis aitab sul edasi liikuda. Mis on see sinu ankur, on ju, mäletate, mis on ankurdatud kas mingisse esemesse, mis on alati sinuga kaasas või mis on ankurdatud sinu kas või väikesesse näppu, mingisugusesse kehaosasse. Et mis võiks olla see 1 sõnum, mille sa võtad enda jaoks sellele teekonnale kuni võistlusmomendini kaasa ja inspiratsiooniks on siin ka 1 mõte, et olla hetkes kohal on palju tähtsam kui püüdlikkus olla igas hetkes ideaalne. Kes on minuga nõus? On ju. Ja kui palju täna siin käsitletud mõtted tõstsid näiteks sinu rahulolu või valmisolekut eksamisituatsiooniks? Jagage minuga chatis neid mõtteid või märkamisi. Et nii põnev oleks teada. Ja sest kui sa seda teadvustad, et mis seda rahulolu sinu jaoks tõstab, siis on oluline sellele ka edaspidi keskenduda. Et mis see praegu näiteks oli, mis kas või väikesegi muutuse juba siin selle lühikese 1,5 tunni jooksul tekitas. Sest taasloo seda uuesti. Korda seda, mis töötab. Sa ei pea kogu aeg välja mõtlema uusi lahendusi.
nii nagu ma enne ütlesin, et lihtsad asjad töötavad kõige paremini, siis tegelikult ka, kui juba midagi töötab, ära mõtle kogu aeg uusi lahendusi. korda neid, mis juba töötavad väga hästi. ja te küll, ma ei saa seda skaala küsimust küsida, sellepärast et ei ole samme konkreetselt kirja pannud. Aga need küsimused ootavad sind töövihikus. Ma väga loodan, et need sammud, mis sa endale välja tood nendest harjutustest, et sa oled valmis pühendunult neid samme ellu viima, sellepärast et kui sa pühendud, siis sul on võimalik jõuda nende tulemusteni. Kui sa ei pühendu, no siis me teame küll, kuidas need asjad lähevad, onju. Kui sa midagi ei muuda, siis mitte midagi ei muutu, eks. ja mida sa vajad selleks, et see pühendumus tegelikult oleks maksimum või jõuaks maksimumini? Seda võiksid küll siin chatis jagada. Mis sa arvad, mis on sinu pühendumuse võti? Et kui sa võtad siit tõesti näiteks kaasa kas või ühe mõtteankru, ühe sammu, ühe harjumuse, ühe otsuse, siis mis see võiks olla ja mis aitaks seda pühendumust, seda sammu, seda valikut, seda harjumust või seda mõtteviisi päriselt rakendada? Jagage palun. Ma olen siin nagu pimeduses. Mis te mõtlete? Oli huvitav üldse või? On mõni mõte tulnud? Soov? Mhm. Mis see soov on? Ma sain aru. Soov siis osaleda võistlustel, selles mõttes soov, jah? Mhm. Loomulikult. Vaba tahe, on ju. Igal juhul ma loodan, et te mõtlete kaasa, isegi siis, kui te praegu siin väga palju ei jaga. Ma loodan, et te olite mõttega kaasas ja te lihtsalt vajate seda aega, et rahulikult mõelda, mis on täiesti mõistetav, sest me tegelesime praegu kappamisega, onju. ja et siis tulevad need sammud ka ilusasti nähtavale. ja nendel hetkedel, kui sa mõtled, et nii, Kadri jagas väga põnevaid asju, küsis hästi palju huvitavaid küsimusi, et kuidas mina saan iseseisvalt nende küsimustega tegeleda, siis ma panin sulle töövihikusse sinna lõppu ühed sellised coach ivad sellised töölehed, mis aitavad sul luua sellist selgust. Esmalt 8 nippi teekonnal püsimiseks, et märgata ära, mis on ühe teekonna püsimise juures hästi olulised. Nad lähtuvad nendest 5 tasandist, mida ma sulle näitasin. Siis üks on reaalsuskontroll, et siis leida need kohad, kus on sinu kasvupotentsiaal. Ja 3. harjutus on siis kiirtest, et eneseteadlikkust nagu tuvastada ja märgata, kus on selle sisemise uskumise juures sellised kasvukohad. Et vaata neile julgelt otsa nendel hetkedel, kui vajadus on. Sellepärast ma soovitangi, et kui sul vähegi võimalik on, siis prindi see välja, isegi siis, kui sa täidad selle digitaalselt ära, prindi ta ikkagi välja, et sul oleks koht, kuhu tagasi vaadata. Või kui sa täidad teda digitaalselt ära, unustad, et iga kord tuleb salvestada, sa saad selle tegelikult panna ju endale kuskile telefonisse nii, et sa pääsed sellele ligi mis iganes situatsioonis, kas või nendel samadel võistlussituatsiooni päevadel, et sul on koht, kuhu piiluda, on ju. Et mängi selle tööühikuga edasi, kasuta selle täielikku potentsiaali. Ja nüüd küll, no palun, ma ei lase teid enne siit ära, kui igaüks kirjutab mulle siia, et mis on üks mõte, mis sa võtad siit tänasest kaasa. Üks mõte. Või millist väärtust sa täna siit said? Olla julge, suurepärane otsus. Sa kindlasti saad sellega hakkama. Ma ei pea rahunema, pean olema kohal. Jaa, suurepärane mõte. Hingata. Olla positiivne. Imeline. Jagage veel. Mul on hea meel. Nüüd ma vähemalt, kui ma neid mõtteid kuulen ja loen siit, siis mul on tunne, et jess, ma ikkagi rääkisin kellelegi. see on see üle veebi, on ju, kui silmkontakti ei ole, siis kobad natuke pimeduses. Aga ma usaldan, et te mõtlesite kaasa ja olite kohal. Veel kord, ole positiivne, tõesti.
et ma tean, et te olete suurepärased enesekriitikud ja materdajad. aga mis oleks, kui te selle materdamise hoopiski positiivseks pöörate? Ajapuudus on tagajärg ja Katrin, see on nii tõsi. Kui ma esimest korda kuulsin, et ajapuudus on fookuse puudumine ja et meil ei ole kunagi aega puudu, siis ma olin nii pahane selle mõtte peale. ma olin ikka väga pahane, ma mõtlesin, mul on ju päriselt aega puudu, millest te räägite? aga mida rohkem ma selle mõttega mängisin, siis ma sain aru. Ja vot see on ka, märgake enda sees, et mõne mõttega, kui sa tunned, et see sind nagu ongi niimoodi puudutab ja ajab nagu turri, seal on kasvupotentsiaal, mängi edasi sellega, sest sealt tuleb see koht, mis toob sinu järgmise veel parema tulemuse. nii, ela, naerata, armasta, sajaga nõus. ja head võistlustele minejad, nii juhendajad kui ka õpilased, väärtustage ennast. Te olete juba täna täiesti piisavad, te olete täna juba megajulged ja kui te selle ka veel ära teete, siis te olete veel julgemad. Te olete targemad, kui te tegelikult hetkel usute või märkate, teis on palju rohkem. mida rohkem te lubate endal kogeda, seda rohkem te ka märkate, et teis on veel rohkemat. meie potentsiaal on miski, mis kogu aeg kasvab, sellepärast perfektne jooksebki eest ära. ja teadlaste sõnul me suudame oma elu jooksul oma täispotentsiaalist kasutada ära umbes 8%. nagu 8%, kui palju jääb avastamata? ai, see on nii põnev. mõelda vaid, sina saad olla rohkemat kui see 8%. ole enda vastu uudishimulikum, mine ja tee hirmu ja pingega koos neid samme ära, sest tegelikult sa tead, et sa saad hakkama. sa oled võimeline saavutama väga vingeid tulemusi. kui sa soovid nendel teemadel veel lugeda, siis slaididelt sa saad veel raamatusoovitusi, aga lihtsalt tea, et sul on alati valik. sinu harjumused on sinu enda teha ja sina lood iseennast läbi nende harjumuste. kindlasti ära unusta nautida teekonda, sest kui sa oskad nautida seda teekonda, siis järelikult sa oled ka kohalolus, see on märk kohalolust, mitte ainult tulemuste tagaajamisest. ja kui sa näed ennast võitjana ja suudad ette kujutada ennast selles protsessis just nimelt edukana, mäletate, edukus oli see, et sa oled järjepidev, sa oled pühendunud, sa teed ära, on ju, et sa oled selles protsessis sees, et sa oled tegutseja. kui sa seda näed, sa seda oskad endale ette kujutada, siis usu, sa suudad selle ka ellu viia ja sa suudad selle ellu viia just nimelt siis, kui sa saad aru, et sina ise oled oma elu kõige tähtsam projekt ja alustad vundamendist, alustad mõtteviisist, alustad enda arendamisest ja siis koostöös juhendajaga jõuad tegutsemiseni. ma soovin teile palju edu, kindlat meelt, kohalolu ja palju usku iseendasse kutsemeistrivõistlustel. Te saate hakkama, mina usun teisse. aitäh teile!